ပေးထားတဲ့ပြုပြင်ပေးထားတဲ့သူတွေပဲဖြစ်ပါတယ် relatively low quality of the pictures. I had to put the slide deck ဆိုတော့ဒီပုံ together. လေးကဝါနေရဆိုရင်တော့ကျွန်တော်အားနာပါတယ်တောင်းပန်ပါတယ်ကျွန်တော်မြန်မြန်လေးရနိုင်သမျှပုံလေးကိုရှာပြီးတော့မှထည့်လိုက်ရတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မဖြစ်ပါတယ် Pulling bad pictures of them. So we're going to start off with an overview of a few ကဲဒါဆိုကျွန်တော်တို့စကြပါမယ် that are very important in any disaster response တကယ်အ situation. ရေးကြီးတဲ့ဒီ disaster response လုပ်ကြတဲ့အခါမှာဘာတွေအရေးကြီးလဲဆိုတဲ့ဟာကိုကျွန်တော်ပြောသွားချင်ပါတယ်ပထမအဆုံးတစ်ခုကတော့အရင်အရေးကြီးတဲ့ဟာပါပဲဒါကကျွန်တော်တို့အကုန်လုံးကိုယ်တိုင်စိတ်ငြိမ်ငြိမ်လေးထားဖို့ပဲဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ရဲ့စိတ်ခံစားချက်တွေကိုထိန်းချုပ်ဖို့လိုပါတယ်ကျွန်တော်တို့အေးအေးဆေးဆေးဖြစ်နေမှသာဘာကိုလုပ်ရမလဲဆိုတာကိုရှင်းရှင်းလင်းလင်းတွေးနိုင်မှာပဲဖြစ်ပါတယ် You're being calm, positive, ဒီကတလေမှာကျွန်တော်တို့မြင်လိုက်ရတဲ့အရာတွေဟာကျွန်တော်တို့ကို trauma ရစေနိုင်တဲ့အရာတွေဖြစ်နေနိုင်ပါတယ် stability as a volunteer. It's very important. ဆိုတော့ဒီအရာတွေကြုံတွေ့ကြရသည်ရှိရင်တော့ကျွန်တော်တို့စိတ်အေးအေးထားဖို့ပြန်ပြီးတော့စိတ်ငြိမ်အောင်လုပ်ဖို့အတွက်အရင်အရေးကြီးပါတယ်ဒုတိယတစ်ခုကတော့ကျွန်တော်တို့တွားကူညီမဲ့လူတွေကိုယ်တိုင်အတွက်တကယ်လုံခြုံရေးကိုဂရုစိုက်ဖို့ပဲဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့သူများတွေကိုတွားကူနေရင်လည်းကျွန်တော်တို့ကိုယ်တိုင်ပြန်ပြီးတော့မှ victim ဖြစ်မသွားအောင်စူးစမ်းဖို့အထူးအရေးကြီးပါတယ် Sometimes disaster response even for volunteers is inherently dangerous and everyone understands that. ခါတလေမှာကျွန်တော်တို့ disaster နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အကူအညီကိစ္စရေးလုပ်ငန်းတွေလုပ်တဲ့အခါမှာ volunteer တွေကိုယ်တိုင်ပြန်ပြီးတော့မှအနေရကြုံတွေ့ရတာရှိနိုင်ပါတယ်။ဘာကြောင့်ဒီလိုမျိုးတွေကြုံတွေ့ရလဲဆိုကျွန်တော်တို့တတ်မှတ်ထားတဲ့ guideline တွေကိုမလိုက်နာတာဒါမှမဟုတ်ရင်တခါတလေအရင်ကူညီစိတ်များပြီးတော့မှဝင်မိသွားတဲ့အခါမှာတချို့ကျွန်တော်တို့တွေတွားကူညီတဲ့လူတွေကိုယ်တိုင်ကိုပြန်ပြီးတော့မှအနေရရှိစေတဲ့အခြေအနေတွေကိုတွန်းပို့ပေးနိုင်ပါတယ် Emergency services are available. You should know when to contact emergency services versus when to help ပြီး yourself. တော့တဲ့အခါကျရင် emergency service တွေကျွန်တော်တို့ဆက်သွယ်လို့ရတယ်ဆိုရင်လည်းဘယ်ကိုဆက်သွယ်လို့ရမယ်ဆိုတာကိုသိထားဖို့အရေးကြီးပါတယ် You're going to need to know what resources are available and when you should call somebody who knows more than you know and who can ကျွန် handle တော်တို့ things. ကိုယ်တိုင်ကဘယ်သူတွေကိုခေါ်လို့ရမလဲ This relates ဥ to ပမာ the next key စေယုံနဲ့ပတ်သက်တဲ့သူတွေအဓိကတာဝန်ရှိတဲ့သူတွေဒီလူတွေကိုခေါ်ပြီးတော့မှတခုခုဆိုရင်လည်းအကြောင်းကြားနိုင်ဖို့အတွက်အရေးကြီးပါတယ် do things you're not familiar with and do things outside of your comfort zone. But to use a very simple example, if you are not a mechanic, don't offer to help somebody fix their car. You may make the situation worse. နောက်တစ်ခုကတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့လုပ်ပိုင်နိုင်စွမ်းကိုသိဖို့ပဲဖြစ်ပါတယ် Somebody asks you to help them and ကျွန်တော်တို့ဟာဒီလိုမျိုးကူညီသွားတဲ့အခါမှာတခါတလေကားပြင်တဲ့ချိန်မှာပြင်တတ်ပါလိမ့်မယ်ဒါပေမဲ့တချို့ကားပြင်စီခြင်းတဲ့အရာမျိုးတွေရှိလာခဲ့မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့မပြင်နိုင်ဘူးဆိုရင်တော့တပြင်ပေးလို့မရပါဘူးဆိုတော့ဒီအရာတွေကတော့ကျွန်တော်တို့လုပ်နိုင်စွမ်းကိုသိကြဖို့အတွက်ဖြစ်ပါတယ် We all watch TV shows and movies and you see people doing incredible things in these emergency situations. If you're not trained to do it, it's best ကျွန် that တော် you တို့ don't do it. ရုပ်ရှင်တွေကြည့်တဲ့အခါမှာဗီဒီယိုတွေထဲမှာမြင်ပါလိမ့်မယ်တကယ်ဒီလိုမျိုးကူညီကိစ္စရေးလုပ်ငန်းတွေမှာဆွတ်ဆွတ်တမန်နဲ့တကယ်ကျွမ်းကျင်လုပ်နိုင်တဲ့သူတွေရှိပါတယ်ဒီအရာတွေသူတို့တွေလုပ်နေတဲ့အတိုင်းကျွန်တော်တို့လုပ်နိုင်မှာမဟုတ်ပါဘူးဘာလို့လဲဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကသူတို့လုပ်မဲ့ပုံစံအတိုင်း train ခံထားရတဲ့သူမဟုတ်လို့ပဲဖြစ်ပါတယ်နောက်ဆုံးတစ်ခုကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီကူညီကိစ္စရေးလုပ်ငန်းတွေလုပ်တယ်ဆိုရင်တွားပြီးကူညီတဲ့အခါမှာကြုံတွေ့နေရတဲ့သူတွေရဲ့အခြေအနေတွေကိုကျွန်တော်တို့နားလည်ပေးဖို့လိုပါတယ်နောက်ပြီးသွားတဲ့အခါကျရင်မြစ်တာနဲ့ဆက်ဆံပေးဖို့ပြုနာနဲ့ဆက်ဆံပေးဖို့လိုအပ်ပါတယ် That a disaster like this can have on individuals. They may have lost the home they grew up in. Now, that home is not just a physical property, but that is their source of psychological comfort, the source of their whole world and everyone they know and love. သူတို့ရဲ့ရုပ်ပိုင်းဆိုင်ရာထိပျက်စီးသွားမှုတွေအိမ်တွေပစ္စည်းတွေပိုင်ဆိုင်မှုတွေပျက်စီးသွားမှုတွေဒီຢာတွေနဲ့သူရဲ့စိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာထိခိုက်မှုတွေကိုကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ထည့်သွင်းစဉ်းစားပေးဖို့လိုအပ်ပါတယ် The family time. So tragedies like this, we look at the physical toll, but the psychological toll is, in many cases, equally ပုံမှန် as အ great. ပြင်ဒီလိုမျိုး disaster တွေဖြစ်လာတဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ရုပ်ပိုင်းဆိုင်ရာဘာတွေထိခိုက်ပျက်စီးသွားလဲဆိုတာဟာတွေကိုကြည့်ကြပါတယ်ဒါပေမဲ့ခုနကကျွန်တော်ပြောခဲ့သလိုပဲစိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မှဒီအရာတွေကိုလည်းကျွန်တော်တို့အသေးချာဂရုပြုဖို့လိုအပ်ပါတယ် Disaster area or when volunteering. Now, as we ဆို go တော့ through ဒီ this အရာကတော့ကျွန်တော်တို့ volunteer သွားလို့တဲ့အခါမှာဘာတွေကိုအဓိကယူသွားရမလဲဘယ်လိုအရာတွေလိုအပ်လဲဆိုတဲ့ဟာကိုကျွန်တော်ပြောပြချင်တာပဲဖြစ်ပါတယ် but you're going to want to try to take as many resources as you can with you so ဟုတ် that တော့ way you're ကျွန် not တော်တို့ပစ္စည်း draining အများကြီးယူသွားဖို့လိုအပ်ပါတယ်ဘာလို့လဲဆိုရင်သွားကယ်တဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့ဝင်သွားတဲ့အဆောက်အဦတွေမှာလိုအပ်နိုင်တဲ့ပစ္စည်းအများကြီးရှိနိုင်လို့ပဲဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ပထမအဦးဆုံးကတော့ကျွန်တော်တို့ mask တွေတက်ဖို့ပဲလိုအပ်ပါတယ်နောက်ပြီးသွားတဲ့အခါကျရင်လက်အိတ်တွေဝတ်ထားဖို့လိုအပ်ပါတယ် Not a concern. But you don't want to have to be looking for these things if you need them. It's not an exhaustive list, but it's also not a list that you have to be worried if you don't have a whistle, don't stay home and not volunteer because you don't နောက် have တစ် a ခုကတော့ whistle. ကျွန်တော်တို့ whisky တွေလည်းယူသွားဖို့လိုအပ်ပါတယ်ဓမီတွေပြီးသွားတဲ့အခါကျရင်ရေတွေပါအရေဘူးတွေလည်းယူသွားဖို့လိုအပ်ပါတယ် The power is spotty. Make sure your devices are charged. If you have access to နောက်ပြီးသွားတဲ့အခါကျရင်ကျွန်တော်တို့ယူဆောင်သွားတဲ့ဖုန်းတွေကိုယ်တိုင်နောက်ပြီးသွားတဲ့အထဲမှာကူညီပေးလို့ရမယ်ကျွန်တော်တို့သွားပြီးကူညီပေးမယ်ကြုံတွေ့ထိခိုက်နေတဲ့သူတွေသူတို့ရဲ့ဖုန်းတွေကိုအားသွင်းဖို့အတွက် power bank တွေအားသွင်းလို့ရမယ့်အရာတွေဒါတွေကိုလည်းယူသွားပေးနိုင်ရင်တော့အကောင်းဆုံးပဲဖြစ်ပါတယ်
That's not going to happen everywhere. That's not going to be the situation. နေရာတိုင်းမှာ any တော့ given လိုအပ်နေ day. မှာမျိုးမ But ဟုတ် if ပါ you're ဘူး able to prepare yourself with these resources, it's ဒါပေမဲ့တကယ် absolutely လို့ကျွန်တော်တို့ဘက်ကဒီလိုပစ္စည်းတွေကို အပါယူသွားပေးနိုင်မယ်ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့ကိုယ်တိုင်အတွက်ကောသွားပြီးတော့ကူညီပေးမဲ့သူတွေအတွက်ကောတကယ်ကိုအထောက်အကူဖြစ်မှာပဲဖြစ်ပါတယ် Strange to think that somebody would show up to a disaster site as a volunteer and say, "Where can I charge my phone?" It happens. ဟုတ်တာပေါ့ကျွန်တော်တို့ဒီလိုမျိုး We're all human. ကဲကဲတွေကြုံတွေ့နေရတဲ့နေရာတွေပျက်စီးဆုံးရှုံးမှုတွေရှိနေတဲ့နေရာတွေကိုလာပြီးတော့မှကျွန်တော်တို့ဖုန်းဘယ်မှာအားသွင်းလို့ရမလဲလို့မေးချင်တဲ့သူရှိကောင်းရှိပါလိမ့်မယ်ရှိကြမှာလည်းရှိပါလိမ့်မယ်ဒါပေမဲ့ပိတ်မိနေတဲ့နေရာကသူတွေအတွက်နောက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကိုယ်တိုင်ရဲ့ဖုန်းတွေအတွက်ဒီຢာတွေကိုအားသွင်းမှုအတွက်ကတော့ကျွန်တော်တို့လုံးလုံးမယ်စောင့်သွားတာတော့အကောင်းဆုံးပဲဖြစ်ပါတယ် Dress comfortably, dress conservatively, and make sure you're dressed for the work that you're doing. နောက်ဆုံးအရေးကြီးတဲ့ဟာကတော့ကျွန်တော်တို့တကယ်ဒီတော့ကူညီမဲ့နေရာမှာလှုပ်ရှားလို့လွယ်ကူနိုင်မဲ့ website တွေဝတ်သွားဖို့ဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့အဲ့နေရာကိုသွားပြီးတက်ပုံရိုက် Instagram မှာတင်မှာမဟုတ်ပါဘူးဒီအတွက်ကြောင့်မလို့ကျွန်တော်တို့လှုပ်ရှားရလွယ်ကူဖို့အကူအညီပေးစင်နိုင်မဲ့အဝတ်ထည်တွေယူသွားဖို့လိုအပ်ပါတယ် Partially destroyed may look like they're leaning or falling နောက် over. တစ်ခုကတော့ကျွန်တော်တို့အရေးကြီးမဲ့ Do not တကယ်အခြေခံ general safety ဒီအရာတွေကိုအဓိကပြုထိုက်ဖို့ပဲဖြစ်ပါတယ်ဒီမှာကျွမ်းကျင်တဲ့ပညာရှင်တွေကဘယ်အဆောက်အဦတွေကတော့ရှင်းလင်းပြီးပြီဘာတော့ဝင်လို့ရတယ်ဘယ်ဟာတွေကတော့ဝင်မသိတော့ဘူးဆိုတဲ့ဟာတွေကိုသူတို့သတ်မှတ်ထားပါလိမ့်မယ်ဒီအရာတွေကိုကြည့်ပြီးတော့မှကျွန်တော်တို့တိတ်ချလိုက်နိုင်ဖို့လိုအပ်ပါတယ် They've been on the ground, they understand what's going on, they understand what areas are နောက်ပြီးတော့ safe. ရင်ဒီနေရာမှာအဓိကကူညီကယ်ဆယ်နေတဲ့သူတွေကျွမ်းကျင်ပညာရှင်တွေဒီအရာကိုစောင့်လုပ်ထားတဲ့သူတွေသူတို့တွေကဘယ်အရာတွေကတော့အနေရပုံများစေနိုင်တယ်ဘယ်အရာတွေမှာတော့ဘယ်လိုမျိုးလိုက်နာမှုတွေကိုလှုပ်ဆောင်ဖို့လိုအပ်ပါတယ်ဆိုတဲ့ဟာတွေကိုပြောပါလိမ့်မယ်ဒီအရာတွေကိုတကယ်အထူးသဖြင့်လိုက်နာဖို့ကျွန်တော်တို့လိုအပ်ပါတယ် When they're told to wear a helmet, you don't want to wear boots when you're told to wear boots. If the နောက်တစ်ခုကတော့ကျွန်တော်တို့ PPE တွေဝတ်သွားဖို့ပဲဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ဒီအရာတွေကတော့အကုန်လုံးရရှိကြမှာရပါလိမ့်မယ် you were there to assist. တခါတလေမှာ mask တက်ဖို့ပြောရင်ကျွန်တော်တက်ချင်မှတက်လိမ့်မယ်ဖက်နှက်စီးတော့ဖို့ပြောရင်တက်စီးချင်မှစီးလိမ့်မယ်ဒါပေမဲ့ဒီအရာတွေကတကယ်ကိုလိုအပ်ပါတယ်တွားကူညီတဲ့လူတွေအတွက် Data collection to လုံခြုံမှုရှိစေဖို့အတွက်လိုအပ်တဲ့အရာတွေပဲဖြစ်ပါတယ် to drain on the resources that are already in short supply. If possible, try to work in teams. Never go into ဖြစ်နိုင် dangerous မယ်ဆိုရင် areas တော့ alone. Again, တွားရောက်ကယ်ဆယ် wherever မဲ့နေရာ you တွေကိုတယောက်တည်းမ are, တွားပါနဲ့တကယ်လို့တနေရာရာအိမ်နေတဲ့ဝင်ရမယ်ဆိုတယောက်တည်းမဝင်ပါနဲ့ so that you အဖွဲ try to လိုက် know who you're လူစု working ဝေးလိုက်ဝင်သွားတာပိုကောင်းပါ with. တယ် Pay attention to your partners. ပြီး Disaster တော့တဲ့အခါ zones ကျရင်ကျွန်တော်တို့ are အတူတူတွားပြီးတော့ဝင်ရောက်ကူညီကယ်ဆယ်တဲ့အခါမှာလည်းကိုယ့်ရဲ့အသင်းသူအသင်းသားတွေအကုန်လုံးကိုဘာတွေပြောနေကြလဲဘယ်လိုတွေဖြစ်နေကြလဲဆိုတာအချင်းချင်းကြားထဲမှာပြန်ပြီးတော့မှချိတ်ဆက်ဖို့ဆက်သွယ်ဖို့အများတန်းလိုအပ်ပါတယ် chalk or flags, depending on what you're doing. If you find yourself in that situation where you're being asked to survey an area, be sure to နောက် note ပြီးတော့တဲ့အခါကျရင်ကျွန်တော်တို့ try to leave a note. ဝင်သွားတဲ့အဆောက်အဦတွေမှာနေရာတွေမှာ A month later, အန်ရယ်ရှိနိုင်တဲ့အရေးအယောင်တွေရှိတယ်ဒီအရာတွေကိုတခြားသူတွေသိစေဖို့အတွက်ပြောပြချင်တယ်ဆိုရင်အဲ့နေရာမှာအတိအမှတ်တွေအတိအမှတ်ပြုလို့ရမယ်အမှတ်သားလုပ်လို့ရမယ့်အရာတွေထားခဲ့ပေးပါနောက်တစ်ခုကတော့တွားကူညီတဲ့သူတွေဟာပြင်မဲကြမှာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ရေတွေအမြဲတမ်းတောက်ပေးပါကိုရေတဲ့ပြေဝနေအောင်နေပေးပါအထူးသဖြင့်အပူပိုင်းဒေသမှာလုံနေကြတဲ့အရာတွေဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ချွေးတွေထွက်ပြီးတော့မှပြင်ပန်းမှုတွေအများကြီးရလာနိုင်ပါတယ်ဒီတော့ကြောင့်မလို့ရေအမြဲတမ်းတောက်နေဖို့လိုအပ်ပါတယ် yourself can't perform your duties, you're just draining the resources of what's going on in the ပြီး region. သွားတဲ့အခါကျရင်ကျွန်တော်တို့နားတဲ့အချိန်မှာနားပါပုံမှန်နားဖို့လိုအပ်ပါတယ် Know your limits. ကျွန်တော်တို့ကိုယ်တိုင်ဘယ်အရာတွေကိုလုပ်နိုင်လဲဘယ်အရာတွေကိုမလုပ်နိုင်ဘူးလဲပြင်ပန်းနေပြီလားအနားယူဖို့လိုအပ်နေပြီလားဒီအရာတွေအကုန်လုံးကိုကျွန်တော်တို့ကိုယ်တိုင်သိရမှာပဲဖြစ်ပါတယ် In a disaster zone, there is so much that's going on, and the first responders who have been there for quite some time have seen everything. They ပြီး may တော့ know အခါ about တွား it, ကူညီတဲ့အခါကျရင် what they're going through. ကျွန်တော်တို့ကိုယ်တိုင်ထိခိုက်သွားတာပဲဖြစ်ဖြစ်ဒါမှမဟုတ်တွားပြီးတော့ကူညီကယ်ဆယ်တဲ့သူတွေထိခိုက်သွားတာပဲဖြစ်ဖြစ်ဒီအရာတွေရှိလာတယ်ဆိုရင်အကုန်လုံးတာဝန်ရှိတဲ့သူတွေကိုအတိပေးပေးပါ report လုပ်ပေးပါ An awareness that a situation exists and there's simply no resources to deal with it. That's one of the ဒီ challenging လိုမျိုးအ things တိ you'll ပေးပါက find. ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ဘာအရာတွေရှိတယ်ဒီအရာတွေနဲ့အတူတူသူတို့ကိုဘယ်လိုပြန်ပြီးတော့ထောက်ပံ့ကူညီပေးလို့ရမလဲကယ်ဆယ်ပေးလို့ရမလဲဆိုတဲ့ဟာတွေကိုအချင်းချင်းကြားမှာတိုင်ပင်ပြီးတော့ဆုံးဖြတ်လို့ရမှာပဲဖြစ်ပါတယ် Village somewhere that you let somebody know is starting to collapse, and the response might be there's just nothing that can be done. It's going to fall. So you have to prepare yourselves for that psychologically, but understand that reporting is important. There are going to be a lot of cases where something is reported. ခါတလေမှာကျွန်တော်တို့မြင်လိုက်ရတဲ့အရာတွေအတွက်ကြောင့်မလို့ကျွန်တော်တို့ကိုယ်တိုင် shock ဖြစ်သွားတာရှိနိုင်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ trauma ရသွားတာဖြစ်နိုင်ပါတယ်ဒါပေမဲ့ဒီလိုမျိုးကြုံတွေ့ခဲ့ရတဲ့အရာတွေကိုလည်းကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီတာဝန်ရှိတဲ့သူတွေကိုပြန်ပြီးတော့ပြောပြပေးဖို့လိုအပ်ပါတယ်ဒါမှသာကျွန်တော်တို့ဘက်အနေနဲ့ပြင်ဆင်လို့ရတဲ့ဟာတွေအကုန်လုံးကိုအစုဖွဲ့လိုက်တိုင်ပင်ပြီးတော့ပြင်ဆင်လို့ရမှာပဲဖြစ်ပါတယ် Building inside a city, or you're dropped off at a field ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ hospital. ကူညီကယ်ဆယ်ဖို့နေရာတစ်ခုကိုတွားကြပြီးဆိုကြပါစို့ကျွန်တော်တို့ပထမအဆုံးလုပ်ရတဲ့အရာကလုပ်တဲ့အရာကတော့ ရောက်သွားတဲ့အရာကိုပတ်ပတ်လည်ကိုအရင်ဆုံးကြည့်ဖို့ပဲဖြစ်ပါတယ် You know, do you have what it takes, or will you become a victim? ကျွန်တော်တို့ဒီနေရာတွေကိုဝင်ရောက်ဖို့အတွက်တင့်တော်ရဲ့လားနောက်ပြီးတော့ဒီထဲမှာလူတွေပိတ်မိနေသူရှိနိုင်လား Drop off at a field hospital and you ပြီး won't တော့ know ပစ္စည်းတွေယူဖို့အတွက်ပစ္စည်းတွေကိုဖယ်ဖို့အတွက်ဒါတွေအဆင်ပြေနိုင်ရဲ့လားဒီຢာတွေအကုန်လုံးကိုကျွန်တော်တို့ကိုယ်တိုင်အရင်ဆုံးကြည့်ဖို့အကဲဖြတ်ဖို့လိုအပ်ပါတယ်
if you approach a scene and there's some dangers there, you should note them, ပြီးတော့ရင်ကျွန်တော်တို့ဝင်တဲ့နေရာမှာ whether or not you should be အ working. န်ရည်ရှိနေနိုင်မယ်ဒါမှမဟုတ်ပြက်ထပ်ပြီးတော့မှပြိုကျလာနိုင်တဲ့အရာတွေရှိနိုင်မယ်တခြားမမြင်ရတဲ့အန်ရည်မြင်ရတဲ့အန်ရည်အကုန်လုံးရှိနေနိုင်တယ်ဆိုရင်ဒီအရာတွေကိုအပြင်ကတာဝန်ရှိတဲ့သူတွေကိုတတိပေးဖို့ပြန်ပြီးတော့ report လုပ်ဖို့မမေ့ပါနဲ့ကျွန်တော်အရှိမပြောခဲ့တဲ့အတိုင်းပါပဲ Take that look around, understand where the dangers are, understand how ကျွန်တော်ပြောနေတဲ့အရာကကျွန်တော်တို့ကိုညီမဲ့နေရာကိုသွားပြီဆိုရင်အရင်ဆုံးရောက်ပြီဆိုတာနဲ့ဒီအရာကိုပတ်ပြီးတော့ကြည့်ကြည့်ပါဘာတွေအဆင်ပြေနေလဲဘယ်လိုနေရာတွေရောအနေရှိစေနိုင်လဲဒါတွေအကုန်လုံးကျွန်တော်တို့ကိုယ်တိုင်သတိထားနေဖို့လိုအပ်ပါတယ် There's a lot of unknowns, there's a lot of confusion, there's a lot of overlapping response in some areas and a lack of ပြီး response တော့ in ရင် other ကျွန်တော်တို့တွားရောက်ကူညီတဲ့နေရာမှာအများကြီး အစမပြေမှုတွေရှိစေနိုင်တယ်ဒါမှမဟုတ်တွားပြီးတော့မှကူညီတဲ့သူတွေအများကြီးစုပြုံပြီးရောက်နေတဲ့သူတွေလည်းရှိစေနိုင်တယ်ဆိုတော့ဒီအရာတွေအတွက်ဘယ်သူပဲအပြုတ်ပဲဖြစ်ဖြစ်ကျွန်တော်တို့သတင်းချက်လက်တွေမျှဝေပေးဖို့လိုအပ်ပါတယ် Trauma can affect နောက်တစ်ခုကတော့ကျွန်တော်တို့တွားရောက်ကူညီခဲ့စေတဲ့အခါမှာအထက်ထဲမှာပိတ်မိနေတဲ့သူတွေဒါမှမဟုတ်ရင်တိကျမှုကိုကြုံတွေ့ခံစားခဲ့တဲ့သူတွေကိုကျွန်တော်တို့ကလေးစားမှုရှိစွာနဲ့နောက်ပြီးတော့စိတ်အေးငြိမ်ငြိမ်ထားပြီးတော့မှဆက်သွယ်ဖို့လိုအပ်ပါတယ်။ဘာလို့လဲဆိုရင်ကြုံတွေ့နေရတဲ့သူတွေကကျွန်တော်တို့ကိုသူတို့ကြုံတွေ့ခံစားခဲ့တဲ့အတိုင်းလာပြီးပြောပြမယ်ဆက်သွယ်လာမှာဖြစ်ပါတယ်။ဒီအရာတွေမှာကျွန်တော်တို့အနေနဲ့သူတို့နဲ့ပြန်လည်ဆက်သွယ်တဲ့အခါစိတ်ခံမတင်တာအဆင်မပြေတာဒါတွေရှိနိုင်ပါတယ်။ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ဘက်ကတော့သူတို့ရဲ့ခံစားခဲ့ရမှုတွေဟာတွေကိုအတိအမှတ်ပြုပြီးတော့မှလေးလေးစားစားနဲ့စိတ်ငြိမ်ငြိမ်ထားပြီးဆက်ဆံပေးရမှာဆက်သွယ်ပေးရမှာပဲဖြစ်ပါတယ်ပြီးသွားတဲ့အခါကျရင်ကျွန်တော်တို့ကဘာကြောင့်မလို့ဒီကယ်ဆယ်ရေးလုပ်ငန်းတွေကိုလာပြီးတော့လုပ်နေကြတယ်လေကျွန်တော်တို့ဘယ်အဖွဲ့တွေနဲ့အတူတူလာပြီးလုပ်တာလဲကျွန်တော်တို့ဘက်ကလုပ်ပေးနိုင်တဲ့အရာတွေကဘာတွေလဲဒီအရာတွေကိုလည်းရှင်းရှင်းလင်းလင်းနဲ့သူတို့သိသွားအောင်ပြောပြပေးဖို့လိုအပ်ပါတယ် In terms of working with people in their homes or what were their homes, don't enter unless invited. အိမ်ထဲမှာပြည်နေတဲ့သူတွေဒါမှမဟုတ်အိမ်ထဲမှာပိတ်နေတဲ့သူတွေ Somebody's significantly damaged home and see that it is not really there anymore. အိမ်လုံးပျက်စီးသွားတဲ့နေရာတွေဒီအရာတွေကိုကျွန်တော်တို့ရန်တမ်းပြီးတော့မဝင်သင့်ပါဘူးကျွန်တော်တို့တေချာကြည့်ပြီးတော့မှကျွမ်းကျင်ပညာရှင်တွေနောက်ပြီးတော့ရင်တခြားကျွန်တော်တို့နဲ့အတူတူဒီအရာတွေကိုအကဲဖြတ်နိုင်မယ် access လုပ်နိုင်မယ်သူတို့တွေရဲ့အကြံပေးချက်တွေနဲ့အတူတူမှကျွန်တော်တို့ကြည့်ပြီးတော့ဝင်သင့်ပါတယ် Don't have the access to the resources to deliver. It's very important that you not promise and you can't deliver. People's lives. ပြီးတော့ရင်ကျွန်တော်တို့တွားပြီးတော့ကူညီတဲ့အခါကျရင် that they're going to be able to bring me, you know. ကျွန်တော်တို့လူတွေအများကြီးကိုတွေ့ပါလိမ့်မယ်ထိခိုက်ခံစားနေရတဲ့သူတွေအများကြီးကိုတွေ့ပါလိမ့်မယ်ဒီလိုမျိုးတွေ့တဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့ဘက်ကလှုပ်ဆောင်ပေးနိုင်မှာမဟုတ်တဲ့ဂတိပေကိုမပေးခဲ့ပါနဲ့ကျွန်တော်တို့ဘက်မှာလုံနိုင်တဲ့ limit တွေရှိပါလိမ့်မယ်ဒီຢာတွေခုနကကျွန်တော်တို့ပြောခဲ့သလိုပဲကိုယ်တိုင်ပြန်ပြီးတော့အကဲဖြတ်ဖို့လိုအပ်ပါတယ်ဆိုတော့အဲ့ဒီຢာအတွင်းကဟာတွေကိုတော့ကျွန်တော်တို့ကိုယ်တိုင်တွားပြီးတော့မှမျှဝေလို့ရပါတယ်ပြောပြလို့ရပါတယ်ဒါမှမဟုတ်ဒီလိုမဟုတ်ဘဲနဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့လုံနိုင်စွမ်းအတွင်းမှာမရှိတဲ့အရာတွေကိုဆိုရင်တော့ဂတိမပေးခဲ့ပါနဲ့ Anywhere in the world, social media can be နောက်တစ်ခုကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီလိုမျိုး disaster တွေဖြစ်လာပြီဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ social media တွေမှာတင်ကြပါတယ်တင်ကြတဲ့အခါမှာဘယ်လိုချက်လက်တွေကိုလိုက်နာရမလဲဆိုတဲ့ဟာတွေကိုကျွန်တော်ပြောပြသွားချင်ပါတယ်ပထမဆုံးတစ်ခုကတော့ကျွန်တော်တို့သတင်းချက်လက်တွေတစ်ခုခု Facebook မှာပဲဖြစ်ဖြစ် social media မှာပဲဖြစ်ဖြစ်တင်တော့မယ်ဆိုရင် double check အမြဲတမ်းလုပ်ပါတခါတလေမှာကျွန်တော်တို့သတင်းအချက်လက်အမှားတွေပေးမိတာကကျွန်တော်တို့ကိုယ်တိုင်အတွက်ကောလာပြီးတော့ကူညီနိုင်မဲ့သူတွေအတွက်ကောအများကြီးအနေရည်ရှိစေနိုင်ပါတယ်ဒါမှပြန်ပြီးတော့မျှဝေတဲ့သတင်းချက်လက်တွေကိုမျှဝေရဆိုရင်လည်းဘယ်နေရာကနေကျွန်တော်တို့ဘယ်လိုယုံကြည်ရတဲ့ source တွေကနေဒီလိုချက်လက်တွေကိုရထားလေဘယ်နေရာမှာတော့ emergency service တွေရှိနေတယ်ဘယ်နေရာမှာတော့အဝတ်စားတောက်တွေဝေမျှပေးနေတယ်အဝတ်ထည်တွေကတော့ဘယ်နေရာမှာပြီးနေတယ်ဒီအရာတွေကိုတကယ် confirm ဖြစ်ပြီးမှသာမျှဝေပြီးစီလိုပါတယ်ဆိုတော့တခါတလေမှာကျွန်တော်တို့ဟာစိတ်ပူလွန်ပြီးတော့မှကျွန်တော်တို့ပြောလိုက်နိုင်ပါလိမ့်မယ်အာဒီနေရာမှာတော့ဓာတ်တွေပေးနေပြီဒီနေရာမှာတော့ဒီလိုစားတောက်တွေဝေနေပြီဆိုပြီးတော့မှဟိုတခါတလေမြင်သွားရုံနဲ့ဖြတ်သွားဖြတ်လိုက်ရင်မြင်သွားရုံနဲ့ပြောနိုင်ပြီးတော့ပြောလိုက်နိုင်ပါတယ်ဒါပေမဲ့ဒီနေရာကိုတွားယူတဲ့အခါမှာတကယ်အမျှဝေပေးနေတဲ့သူတွေမရှိဘူးဒါမှမဟုတ်တွားပြီးကယ်ဆယ်တဲ့အခါမှာဒီနေရာမှာတကယ်ကြုံတွေ့နေရတဲ့သူတွေမရှိဘူးဒါဘူးဒီလိုမျိုးတွေဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ resource တွေကအလကားဖြုတ်တိလိုက်ရရောက်နိုင်ပါတယ် disaster area to just the disaster. I know we like to do our humble posts. We like to share. It's part of your own sort of trauma, dealing with the trauma of it. But try to restrict that to the extent practical during an emergency. We talk about what information you can share, open shelters, food and water situations. But only post the supply needs if you think that somebody can respond and get those supplies. ပြောလို့ရအောင်လဲဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဘလို့အရာတွေထပ်ပြီးတော့လိုအပ်နေပါသေးတယ်ဘယ်အရာတွေကတော့ကျွန်တော်တို့ရှိလာနေပါပြီဒီအရာမျိုးတွေလည်းပြောလို့ရပါတယ်ပြီးသွားတဲ့အခါကျရင်ကျွန်တော်တို့တချို့နေရာမှာဆိုရင်တော့ဘယ်သူတွေပျောက်သွားလဲဆိုတဲ့ဟာတွေကိုပျောက်ဆုံးတဲ့လူကြီးဘယ်လောက်ရှိနေတယ်ဘယ်သူတွေပျောက်သွားလဲဆိုတဲ့ဟာတွေကို share လို့ရပါတယ်ဒါပေမဲ့တချို့နေရာတွေမှာတော့ပြောလို့မရတဲ့အရာတွေလည်းရှိနေနိုင်ပါတယ် satellite access or you have Wi-Fi back at wherever your base camp is. Who's reading your post? If it's me from here, I might be able to click on a donation link, but I'm not going to know somebody who can help with a very small need of a truck or a bike or something in a rural area. So just be aware of what your audience would be and what the purpose of sharing that information would be. Use clear language, bullet points, hashtags. Have an example. ကျွန်တော်တို့ရေးလိုက်တဲ့ post တွေမှာတကယ်ရှင်းရှင်းလင်းလင်းရေးသားပေးထားပါ
ပြီးတော့အခါကျရင် bullet point တွေသုံးဖို့လိုလဲဆိုရင်ရေးပါနောက်ပြီးတော့ hashtag တွေကိုကျွန်တော်တို့ပို့ပြီးတော့မှတိတာမြင်သာစေဖို့အတွက်အသုံးပြုစီလိုပါတယ် While I don't expect any volunteers would do this, if there are graphic images of anything, injuries, death, or destruction, be cautious about sharing that. I'm not a fan generally of telling people that something's a trigger warning, but you may want to categorize your posts with a trigger warning because ကျွန်တော်တို့တစ်ခါတလေမှာ line ပေါ်မှာမတင်တဲ့အရာတွေလည်းရှိပါတယ်ဒီအရာတွေကတော့တကယ်ကိုထိခိုက်မှုအကြီးကျယ်ရောက်သွားတဲ့ဟာမျိုးဒါမှမဟုတ်လူတွေတင်နေတဲ့ပုံမျိုးဒီအရာတွေကိုမတင်တဲ့အခြေအနေတွေမှာမတင်ပါနဲ့ဘာလို့လဲဆိုရင်ဒီအရာကိုမြင်လိုက်ကြတဲ့သူတွေကပြန်ပြီးတော့ trauma ဖြစ်သွားစေနိုင်ပါတယ်နောက်ပြီးတော့ရင်ကြုံတွေ့ခံစားထားတဲ့သူတွေကိုယ်တိုင်ကလည်းဒီအရာတွေကို line ပေါ်မှာပြန်မြင်တဲ့အခါမှာသူတို့ထပ်ပြီးတော့ကြုံတွေ့ခံစားရနိုင်ပါတယ်ဒါမှမဟုတ်တစ်ခါတလေမှာဒီအရာတွေကိုရှောင်ရှားတင်တာတော့ကောင်းပါတယ် is as simple as data collection it's just not recommended ဆိုတော့ဒီနေရာမှာဒီလိုမျိုးလူသစ်တွေကိုတွေ့ခဲ့တယ်ဒီလိုထိခိုက်ခံစားနေရတဲ့သူတွေကိုတွေ့ခဲ့တယ်ဆိုတော့ data collection အနေနဲ့တော့ကျွန်တော်တို့သိမ်းထားတာတော့အကောင်းဆုံးပဲဖြစ်ပါတယ်တခါတလေတကယ်လိုအပ်တဲ့အခါမှာတော့ကျွန်တော်တို့ထုတ်ပြီးတော့မှ share ကြတာမျိုးဒီအရာတွေကတော့ဖြစ်နေပါတယ် I think everyone would do that in a situation like this and we talked a little bit about that privacy and security just a moment ago get consent before sharing ကျွန်တော်တို့ပြောခဲ့သလိုပဲ cautious about what you are sharing and why ဆက်သွယ်ဆက်ဆံကြတဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့လေးစားသမှုရှိပေးပါမြေတာကူထားပြီးတော့ရှေ့မှာဆက်ဆံပေးပါကျွန်တော်တို့သူတို့ကိုတစ်ခါတလေမှာလှမ်းပြီးတော့ပြောလိုက်တဲ့စကားတွေဟာအတင်ကျသွားတာတွေပါဖြစ်သွားစေနိုင်ပါတယ်ဒီအရာတွေဟာသူတို့ပေါ်စိတ်ဘူးလို့ပြောရဲဆိုတဲ့ဟာမျိုးသူတို့ကိုစိုးရိမ်လို့ပြောရဲဆိုတဲ့ဟာမျိုးဖြစ်စေနိုင်ပေမဲ့တက်နိုင်တယ်မြဒီလိုမျိုးလေတံနေနဲ့ကျွန်တော်တို့မပြောဖို့လိုအပ်ပါတယ်သူတို့ကိုထပ်ပြီးတော့မှအစိပ်ပိုင်းဆိုင်ရာထိခိုက်မှုတွေမရှိစေချင်လို့ပဲဖြစ်ပါတယ် hashtags and what particular ပြီး information တော့ကျွန်တော်တို့ဒီလိုမျိုးသတင်းချက်လက်တွေကိုမျှဝေတဲ့အခါမှာ hashtag တွေကိုပြောသုံးဖို့အတွက်ပြောခဲ့တယ်လို့ပါပဲ hashtag တွေမှာအဓိကလွယ်ကူရရှာစေနိုင်မယ့် hashtag ကိုကျွန်တော်တို့တေချာသိအောင်လုပ်ထားပြီးတော့ sharing လုပ်တင်ပါတယ်ပြီးတော့ဘယ်အဖွဲ့အစည်းတွေကဒီလိုမျိုးကူညီမှုတွေလုပ်ဆောင်နေတယ်လေဒီအဖွဲ့အစည်းတွေ hashtag တွေကိုပါကျွန်တော်တို့ယူသုံးလို့ရပါတယ် through WhatsApp or whatever means you have to get the message out rather than the posting on social media if you do see false information correct it if possible ပြီးတော့အခါကျရင်ကျွန်တော်သတင်းချက်လက်အမှားတွေတွေ့တယ်ဆိုရင်လည်းအမှန်ကိုပြန်ပြီးတော့ပြင်ပေးစီလိုပါတယ် you can't spend your whole day on Facebook ဒီနေရာမှာမှားနေတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကိုပြောပြပေးဖို့လိုအပ်ပါတယ်ဒါမှသာဒီသတင်းချက်လက်အမှားတွေကတခြားသူတွေနောက်ကိုထပ်ပြီးတော့မပြတ်သွားမှာပဲဖြစ်ပါတယ် make sure if folks are donating you direct folks to legitimate verified well known ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ခုနက session မှာစခဲ့မှာပြောခဲ့တဲ့အတိုင်းပဲတစ်ခါတလေမှာလှူနေတဲ့အဖွဲ့တွေတွားဒီအဖွဲ့တွေကိုတွားပြီးတော့လှူနေတဲ့သူတွေကဒီအဖွဲ့တွေဟာယုံကြည်ရရဲ့လားဆိုတာကိုသိချင်မှသိပါလိမ့်မယ်ဆိုတော့ဒီလိုမျိုးအဖွဲ့တွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အလှူငွေကောက်ခံနေတဲ့သူတွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့လေကျွန်တော်တို့အနေနဲ့တတ်နိုင်သမျှလိုက်ပြီးတော့ verify လုပ်ကိုပေးဖို့လိုအပ်ပါတယ် donations on their GoFundMe and there's an entire street of people who got absolutely nothing out of that and it can become a little bit ဆိုတော့တချို့တွေဟာဒီလိုမျိုးဖြစ်လာတဲ့အခါကျရင် fundraising sites တွေဖွင့်ကြပါတယ် GoFundMe လိုနေရာမျိုးတွေမှာတွားပြီးတော့အလှူငွေတွေကောက်ခံကြပါတယ်ဒါပေမဲ့ဒီလိုမျိုးကောက်ခံလိုက်တဲ့အလှူငွေတွေကမြေပြင်ကိုလုံးဝမတွားခဲ့တဲ့အရာတွေလည်းရှိပါတယ်ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ဒီအရာတွေကိုသိချအောင်လို့လုပ်ကူပေးဖို့လိုအပ်ပါတယ်ဒီပတ်စံတွေကောက်ထားတဲ့သူတွေဟာတကယ်လိုအပ်တဲ့လူတွေနောက်ရောက်ရလားဆိုတာကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ဝိုင်းဝန်းပြီးတော့တွန်းပေးဖို့လိုအပ်ပါတယ်ပြီးတော့အခါကျရင်တချို့တွေကတော့သူတို့ကိုယ်တိုင်ဒါဆိုရဘက်ကလူတွေဒါမှမဟုတ်ဒီနေရာမှာတွားပြီးတော့ကူညီပေးတဲ့သူတွေဒါမှမဟုတ်ဒီအစာအုပ်နဲ့သက်ဆိုင်တဲ့သူတွေတွားပြီး volunteer လုပ်နေတဲ့သူတွေရောင်ဖမ်းပြီးတော့မှသူတို့ကိုယ်တိုင်သူတို့ post တွေတင်နိုင်ပါတယ်ဒီလိုမျိုးအရာတွေအတွက်ဆိုရင်လည်းကျွန်တော်တို့ဟာတေချာစစ်ဆေးပြီးတော့မှဒီလူတွေဟာ fake account တွေဖြစ်တယ်ဒါမှမဟုတ်ရင် scammer တွေဖြစ်တယ်ဒီလိုမျိုးအရာတွေကိုကျွန်တော်တို့ပြောသိရင်ပြောပြရပါလိမ့်မယ် post disaster is a very ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့အကူအညီတွေအတွက်အလှူခံတဲ့သူတွေကိုတွားပြီးတော့လှူတယ်ဆိုရင်လည်းသူတို့ဘက်ကနေဘယ်လိုမျိုး ID တွေပြနိုင်မလဲဘယ်လိုမျိုးတိကျတဲ့အချက်လက်တွေပြနိုင်မလဲဒီຢာတွေကိုတောင်းကြည့်ဖို့လိုအပ်ပါတယ် It's not uncommon in disaster situations anywhere in the world for folks to come by and offer to take a deposit to come and fix a roof, fix a foundation, and then to simply disappear after having taken a deposit. You may not be able to do anything about that necessarily as a volunteer, depending on what area you are working in. သိကြပါတယ်ကျွန်တော်တို့နေရာတိုင်းကအရာတွေအတွက်တော့ဒီအရာတွေကိုလိုက်ပြီးတော့လုံနိုင်ပေးမှာမဟုတ်ပါဘူးဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီတခြားအသည့်တွေတဲကအကူမဲ့သူတွေဒါမှမဟုတ်ရင်တွားပြီးတော့ကူမဲ့နေရာကသူတွေဒီလူတွေအတွက်တော့ဒီလိုအချက်လက်တွေကိုသတိထားဖို့တော့ပြောပေးပါ Go into some fire and rescue safety tips. And understand that everyone may be working in a different scenario with different NGOs in the region, but these are important things you should know as you go through working in a disaster area. If you're working around collapsed buildings, most important, do not enter. Even if a building is partially collapsed and it looks stable,
there's a possibility that it will shift suddenly. ဒီညာနေခါမှာအဲ့အဆောက်အုံတွေ Look out for things like loose debris, shifting floors, sagging ceilings. yes လိုက်ရှာပါပြီးရင် Stay alert for any type of gas leak, propane တန်း leak. နေလိုက်ရှာပါ If ပြီး you ရင် smell gas or propane, ကို leave လိုက် the ရှာပါ area and let somebody know about it. ဒီ Now, တွေ this could be a more urbanized area that has underground gas infrastructure, but even in a rural area, there could have been cooking gas somewhere under a collapsed ceiling that is leaking and creates a dangerous ဒီ situation. ဟိုအိန္ဒိယမှာရှိနေရဆိုလို့ရှိရင်ဒီတိုက် The ရိုက်ပေါ် organization you're working with will probably provide you with tools. I don't know that you would be doing any survivor search, but if you do have to, using long Okay. tools, gently looking through the rubble တက် carefully. ရှင်ကိုရှာလို့ရှိရင် Somebody ပေါ့ is နော် trapped, and again, unfortunately, given we are Yeah, several but- days post-event, it's unlikely that you would encounter that. But if you are working with a medical response team, and that is what you're doing, don't try to move large debris. Professional rescue equipment is going to be needed for that. အလုပ်နေရဆိုလို့ရှိရင် And be very cautious about structural elements. They may look withered, damaged, whatnot, and that they couldn't possibly hold up part of a building, but they may be all that's holding up a building, a roof, a staircase. Working around rubble and debris, watch for sharp objects, broken glass, nails, unstable piles. Sometimes it's easy to look at debris as just a bunch of stone, brick, or concrete, but there's a lot of dangerous objects that end up in a debris pile. Tony, sorry for interrupting. I think we have some issue for the translation side. Can I Okay. please chat for 1 minute, please? Yeah. Yeah. Hello, agent အဆင်ပြေလားခင်ဗျာညီမလေး ဟာညီမတောင်ကောက်ကောက်ကြားရလားရှင် ဟိုဟာဖြစ်နေပြောရဲခင်ဗျာအတန်သေးချာမကြားဘူးပြောရဲညီမလေးတန်လေအတန်တိုးနေလို့လေခင်ဗျာ တန်တိုးတာရဲ့အတန်ပြတ်တောင်းဖြစ်နေတာရဲ့ဖြစ်နေရှင် တန်ဖြတ်တောင်းလည်းဖြစ်တယ်ဟုတ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဗျ comment ပြတီးရဟို ဟုတ်ကဲ့ပါ ညီမလေးအဆင်ပြေရလား ဟုတ်ကဲ့အရှင်ပြေပါရဲ့ရှင်ညီမဘက်က connection တော့ကောင်းနေရှင် Okay အဲ့ဆိုရင်ပြန်စားလိုက်ရမလားညီမဟိုအတန်နည်းနည်း voice လေးဖြစ်နည်းနည်းတင်ပေးပါလားခင်ဗျနော် ဟုတ်ကဲ့ဟုတ် ဟုတ်ကဲ့ကျေးဇူးပါအဲ့ဆိုကိုပြန်စားလိုက်မယ်နော်ဟုတ်ကဲ့ ဟုတ်ကဲ့ပါ Hi Tony thank you and then we can restart again sorry for interrupting No worries. Glad everything is working out. We were talking about working with rubble and debris. Never dig blindly. You don't know what is below where you're digging or where you're moving resources. And again, that emergency response first phase will likely pass before you're on site, but it's important to know you don't know what's underneath rubble. It looks like a pile of concrete. You don't know what's underneath there. If there are personal items, you should flag them. Don't remove rubble unless trained to do so. Again, it appears like it might just be a pile of concrete, but there's a lot more that could go into it. It's not necessarily likely anyone will be working in that area, but if you are, these are important safety tips. တေးတော့ကိုက If အဲ့ you do အေး see က down power မာ lines, လုံးနေအကယ် stay ကြီး at least 10 meters Have away. a- Electricity can arc. Don't think you can Okay, stand but next to a did power you- line. တလိုင်းလုံးနေ If you လို့ရှိ see ရင် a ပေါ့ down နော် power line, assume it's live and dangerous. ဒီလိုလေးမှာ Always assume Kaya the may power yaba- line is live. Don't touch anything in connection with the power line. ရက်ကြီးနိုင်နေဖြစ်တာ Others ကြောင့် away and make sure to တိုက် put ရက် a မ note up if there are if you do see down lines somewhere that somebody might not be familiar with. This could be as simple as if you're doing a damage assessment in a rural area that does have electric service. You may not notice it from the road, but there may be a line that's down behind the building အေးဆုံးမှာ that connects to something in the building that could very easily trigger fire or injury to yourself. အေးပေါ့နော် We power spoke line about ဖြစ်နေရ gas. If there are gas or chemical spills, be aware for what you smell. If you suspect gas or chemicals, that's certainly a significant fire risk. တက် And တွေ it's a ရိုးစိတ် significant နာ risk မျိုး to တွေ your ဘာ health မှ as မ well. Look for things like strong smells. If you smell bleach, fuel, ammonia, just be careful working in an area like that and understanding what your responsibilities are and how strong the smell might be. ဒီနေရတယ်လို့ရှိရင် Of course, if you do have any chemical exposure, rinsing the skin with clean water is the most important thing that you can do. တောင်းဖြစ်လေးပေါ့နော်ပို့ပြီးတော့ရိုးစိတ်မှုများလေး It's ဖြစ်တဲ့ about အတွက် being တတိ situationally aware as you go through a disaster area, making sure that you keep yourself safe ဟိုကတတိထား so ဖို့ you don't become a victim ဟို and ကအကယ် add to ၍ the strain က on လေး the လေးကိုမ resources. တွေ့ရှိနေလို့ရှိရင်ကိုယ့်ကို
ရင်ဆုံးလုံခြုံမှုထားပေးဖို့အဓိကအရေး In ကြီး terms of ပါတယ် some public health ဒါ tips, ကတော့ hand washing is critical. I know when you think of the magnitude of a disaster like this, it sounds strange to say washing hands, but disasters like an earthquake, particularly a significant one, are often a sequence of disasters. The public health crisis that can follow something like this can be as damaging and difficult as the initial disaster. Try to stay, if your organization has hand stations set up, set them up, distribute water to sanitize where water is scarce. It's very important. Promote safe toilet use. Obviously, when there's a lot of damage and folks don't have access to their normal toilet use, there's going to be a desire to simply let nature take its course. Avoid that as a volunteer. And in areas where you're working, try to make sure you know where sanitation services are available and direct people to them. If water sources are contaminated, make sure you focus on trying to boil or treat water. Urban areas will likely have a municipal water supply. Even in more rural areas where you have well water, the shifting of the ground can cause significant contamination to existing wells. And we're not talking about just the quality of the water. You're talking about a shift where a significant amount of chemicals ဟုတ်ပါတယ်ကျွန်တော်ရေအကြောင်းပဲပြောနေတာပဲမဟုတ်ပါဘူးဒီရေထဲမှာဘယ်သူဘာတွေပါနေလဲဆိုတဲ့ဟာတွေကိုလည်းကျွန်တော်ထည့်ပြီးတော့စဉ်းစားရမှာပဲဖြစ်ပါတယ် အားကြောင့်မလို့ In terms of prevention, basic mask use is helpful. disaster တွေကြုံတွေ့လာပြီဆိုရင်လည်းယောဂါတွေဝင်ရောက်လာနိုင်ပါတယ် Report clusters of symptoms. Be aware of your own symptoms. ကျွန်တော်တို့ကိုယ်တိုင်မှာဘယ်လိုမျိုး ကူးစက်နိုင်တဲ့ symptoms တွေရှိနေလဲဒီအရာတွေကိုအတိအမှတ်ပြုဖို့လိုအပ်ပါတယ်နောက်ပြီးတော့အခါကျရင်တာဝန်ရှိတဲ့သူတွေကိုပြောပြဖို့လိုအပ်ပါတယ် But you may be called on at some point to assist in endeavors like that. ဝတ်တက်ယောဂါတွေလိုက် If ဆိုလို့ရှိ mosquito ရင် control is an issue, nets would be helpful in a situation အား like ကြောင့် this. မလို့ နောက်တစ်ခုကတော့ချင်းကိစ္စပဲဖြစ်ပါတယ် And then you have all of the subsequent public health related diseases that it can cause. The more you can prevent those, the more you can assist in ဆိုတော့ဒီလိုအခြေအနေမှာတော့များသောအားဖြင့် public health လို့ပြဿနာတွေပဲပို့ပြီးတော့ကြုံတွေ့လာနိုင်တာများပါတယ်ဒီအရာတွေကိုကျွန်တော်တို့ဝိုင်းပြီးတော့ကာကွယ်လို့ရတဲ့အချက်တွေအခြေအနေတွေလည်းရှိပါတယ် whether it's packaged နောက်တစ်ခုကတော့ကျွန်တော်တို့ food, အစားအသောက်တွေကိုဘယ်လိုမျိုးမျှဝေမလဲဆိုတဲ့အကြောင်းအရာပဲဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ package တွေလိုက်ဖွင့်သွားပြီးတော့မျှဝေပြီးမလားဒါမှမဟုတ်တခြားပုံစံတွေနဲ့မျှဝေမလား distribution ဒီအရာတွေကိုသိဖို့လိုအပ်ပါတယ် It doesn't matter if you have to get chunks of အစားအသောက်တွေဝေမျှတဲ့အခါမှာ set up a line. တက်စီခိုင်းဖို့လိုအပ်ပါတယ် You want to work in pairs and groups. Food တက်စီတဲ့ distribution. အခါမှာ2ယောက်စီတစ်ခါလာမလားဒါမှမဟုတ်ရင်လည်းကျွန်တော်တို့ဘက်ကဘယ်လိုမျိုးစီစဉ်ထားမလဲဒီအရာတွေကိုကျွန်တော်တို့ပြင်ဆင်ထားဖို့လိုအပ်ပါတယ် ကပေါ့နော်အစားတော့ Clear and calm. People may be scared, hungry, or frustrated. You may have not missed တခါတလေမှာလူတွေဟာကြုံတွေ့ခံစားနေရတဲ့သူတွေဟာပိုက်စာနေကြတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဒါမှမဟုတ်ရင်သူတို့ကြောက်ရွံ့နေတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဒီဟာတွေစုပြုံပြီးတိုးလာနိုင်တာတွေလည်းရှိနိုင်ပါတယ်ဒီຢာတွေအတွက်ကြောင့်မလို့ကျွန်တော်တို့တေချာဝင်ရောက်ဖြန့်ပြေးပေးဖို့လိုအပ်ပါတယ်ပြီးတော့တဲ့အခါကျရင် or maybe they're eating one meal a day. So understand that the လူ physical တိုင်းအကုန်လုံးရရှိတော့အောင်ဆောင်ရွက်ပေးဖို့အတွက်လိုအပ်ပါတယ်တခါတလေမှာလူတွေဟာတစ်ရက်လောက်ပဲ have to manage these situations well. Be alert to what's going on because it can create a lot of problems. Some folks may have dietary restrictions. I understand that sounds strange in a disaster, but if you are diabetic and you can't eat certain things and somebody comes up to you saying, I can't eat the food you've provided, it's not a point of privilege. It's a point of this person trying to maintain their health. And try to be aware of that and respond as appropriate, understanding that it may not be possible with the limited resources that you have. If there do appear to be any food-related illnesses or reactions, report that immediately. Again, it would be better not to distribute food than distribute food that's going to make a certain ကူးစက်တဲ့ယောဂတွေ့ရှိကြလို့ရှိရင်အဲ့အစားတောက်တွေကိုမဖြန့်ဝေဖို့ If အ you're ရေးကြီး distributing prepared food, this is where your personal protective equipment is helpful. Gloves, တောက်တွေ masks, ဝင်ကြရဆိုလို့ရှိရင် hair ပေါ့ nets are နော် important if available. That You age may or not be mask working in an within ideal the- situation, but if that's possible, it's always a good idea to make sure you practice that good PPE. Be aware of your surroundings. Further weather can come in and damage something. You could get overwhelmed, and there may be a situation where you need to exit. But that comes in with that situational awareness of looking at the food distribution site, knowing what your role is, knowing who's in charge, having things clearly laid out, knowing what your mission is going to be important. These are all questions to make sure you ask whatever NGO you're working with, or if you yourself are engaged in it just on your own, be very clear. I understand the very human desire to simply load up a truck with food and drive it to an area where people do not have food. and နားလဲပါ distribute လေလူရအခု it. That will happen a lot in different areas, and it's certainly needed ပေါ် in နေ many နေ cases. ပြီးဆိုတော့ဒါပေမဲ့ You need to be aware to not create more of a problem than you are ဘာလို့လဲ trying toချက်ပြ solve. ဖို့ very clear နေပါတယ်
And of course, as you're distributing food, wash and sanitize hands frequently, keep food at proper temperatures if possible, avoiding cross-contamination, and try to only distribute food that is properly packaged or inspected. There are going to be a lot of folks who want to help out, and they're going to simply cook a pot of something at home and want to bring it somewhere. Nobody can control that, but sometimes that can create more of a challenge than it can. Tony, I'm sorry about that again. Sorry, interrupting you. We have some technical issue here with the interpreter, so could you please give me again 1 minute to check with them? No problem. Yeah. Hello, Nyamali agent ကြားပါလား ဟုတ်ကဲ့ကြားရပါတယ်ရှင် ဟုတ်ညီမလေးပါလေ internet connection ကြောင့်ထင်တယ်ခင်ဗျာဒီဘက်ကညီမလေးအတန်ဟိုလေပြတ်တောက်ဖြစ်နေရပေါ့နော်ညီမလေးတောက်လျှောက်ဖြစ်နေရခင်ဗျာညီမလေး ဟုတ်ကဲ့ရှင်အာ ဟုတ်ဒါဒီလိုလုပ်လိုက်မလားညီမလေးအကိုတို့ဟိုညီလေးနဲ့ပဲခဏ switch ပြန်လုပ်လိုက်မလားခင်ဗျာတကယ်လို့ဟိုညီမလေး internet ကောင်းတဲ့ခါကျရင်အကိုတို့ပြန်ပြီးတော့ညီမလေးဖက်ကိုပြန်ပြီးတော့ inform လုပ်ပေးပါမယ်လေခင်ဗျာလုပ်လိုက်မှာညီမလေး ဟုတ်ကဲ့ပါရှင် ဟုတ်ကျေးဇူးပါညီလေးကြားလားမသိဘူးခင်ဗျာ Hello, yes, I'm ready to take over. ဟုတ်ကျေးဇူးပါညီလေးအဲဆိုအကိုပြန်ဆောင်လိုက်ပါမယ် Hi Tony, thank you so much. We can restart again, and could you please a bit slow down your presentation also, please? Thanks. Will do. Yeah, thanks. We're going to next talk about safety tips for information collection volunteers. နောက်ကတော့ကျွန်တော်တို့ volunteer တွေအတွက်သတင်းချလက်တွေစုဆောင်းတဲ့အခါမှာရည်ကြီးတဲ့အချက်လက်တွေဘာတွေရှိလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ပြောသွားမှာပါ to categorize information and to collect information. ကျွန်တော်တို့သတင်းချလက်တွေကိုဘယ်လိုဖြန့်ဝေကြမလဲဒီအရာတွေကိုဘယ်လိုမျိုး categorize လုပ်ကြမလဲဘယ်လိုမျိုးစုဆောင်းကြမလဲဒီအရာတွေကိုပြောသွားချင်ပါတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့လူတွေကိုဆက်သွယ်ဆက်ဆံတဲ့အခါမှာ trauma affect communication ဆိုတဲ့ဟာလေးကိုကျွန်တော်တို့အသုံးပြုစေချင်ပါတယ်ဆိုတော့လူတွေကိုဆက်ဆံကြတဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့အရှိမပြောခဲ့သလိုပဲလေးလေးစားစားနဲ့စိတ်ကိုငြိမ်အေးထားပြီးတော့ပဲဆက်ဆံပေးပါသူတို့ကြုံတွေ့နေရတဲ့ trauma တွေကကျွန်တော်တို့ကြားထဲမှာဆက်ဆံပြောဆိုနေကြတဲ့အရာတွေကိုလာပြီးတော့ကြုံတွေ့ထိခိုက်စေနိုင်ပါတယ် Be respectful, calmly work with everyone. ခါလေးမှာသူတို့ကြုံတွေ့နေရတဲ့ဟာတွေကိုစတိုက်ခဏပြောနေရတယ်လည်းဖြစ်တယ်ပါတယ်ဒီအရာတွေကိုကျွန်တော်နားထောင်ပြီးလို့အပ်ပါတယ် At least knowing what organization you are working with is very important. ပြီးသွားတဲ့အခါကျရင်ကျွန်တော်တို့ဘယ်လိုအဖွဲ့အစည်းနဲ့လုပ်နေလဲဆိုတဲ့ဟာတွေအလုပ်လုပ်နေလဲဒီအရာတွေကိုလာပြီးတော့ကူညီနေလဲဆိုတဲ့ဟာတွေကလည်းတကယ်ကိုအရေးကြီးပါတယ် If you're heading into a site, leave as much of that home as possible. ပြီးသွားရင်ကျွန်တော်တို့တန်မိုးကြီးတဲ့အရာတွေကိုမဝစ်သွားတာနောက်ပြီးသွားရင်လှုပ်ရခက်တဲ့ဝစ်စားတွေကိုမဝစ်သွားတာဒီအရာတွေမလုပ်ဖို့ကလည်းတကယ်ကိုအရေးကြီးတဲ့အရာပဲဖြစ်ပါတယ် Situation may not allow it, but it would be best for everyone if you could. You should have an emergency contact protocol in place. And what that means is if you're going out, you should know who you are. ဒီတော့အခါကျရင်ကျွန်တော်တို့ကိုယ်တိုင်ကလည်းတကယ် emergency contacts တွေကိုသိထားဖို့လိုအပ်ပါတယ်အရှင်းမပြောခဲ့တဲ့အတိုင်းပါပဲကျွန်တော်တို့ကိုယ်တိုင်ကအဆင်မပြေမှုတွေကြုံတွေ့လာပြီဒါမှမဟုတ်ကျွန်တော်တို့သွားပြီးတော့ကိုညီနေတဲ့သူတွေကပို့ပြီးတော့အကူအညီတွေလွတ်လာပြီဒီຢာတွေဆိုရင်ဘယ်သူတွေကိုထပ်ပြီးတော့ဆက်သွယ်ရမလဲဒီຢာတွေကိုလည်းသိထားဖို့လိုအပ်ပါတယ် As I said earlier, this is really the ideal situation, which is not always what happens on the ground. In terms of communicating with individuals, keep your tone neutral and compassionate. Do not push people for answers. ကျွန်တော်တို့တုံးကိုလုံးဝအေးဆေးလေးပဲထားပါစကားပြောတဲ့အခန်းကိုစကားပြောတဲ့အတန်လေးကိုလုံးဝတဘာဝပုံမှန်အတိုင်းလေးပဲဖြစ်နေပါစီနောက်ပြီးတော့သူတို့ကိုကူညီဖို့လာတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းလေးပြောပြပေးပါဒီလိုပုံစံမျိုးလေးတွေလည်းပေါ်ပေါက်ပါစီ Folks' response to dealing with trauma is going to be wanting to tell their story. Some people will not want to, but some people want to tell you again and again. သူတို့ဘာတွေကြုံတွေ့နေရလဲဆိုတဲ့အကြောင်းအရာတွေကိုပြောပြချင်မှပြောပြပါလိမ့်မယ် That are going တချို့တွေကတော့သူတို့ကြုံတွေ့နေရတဲ့ဟာတွေကိုခဏဇက်တိုက်ပြောနေပါလိမ့်မယ်ဘယ်လိုအရာမျိုးတွေကိုပဲကြားလာပါစေကျွန်တော်တို့အနေနဲ့အစင်သစ်ဖြစ်နေဖို့နားထောင်ပေးနေဖို့လိုအပ်ပါတယ် to just share what happened to them again and again. Listen compassionately, and when ကျွန်တော်တို့ကိုလာပြီးတော့ပြောပြတဲ့သူဘယ်သူတွေပဲရှိနေပါစေကျွန်တော်တို့သူတို့ပြောပြတဲ့ဟာတွေအကုန်လုံးကိုတကယ်စိတ်ပါဝင်စားစွာနဲ့ attention ပေးပြီးတော့နားထောင်ပေးဖို့လိုအပ်ပါတယ် We're going to talk a little bit about medical triage and basic medical assistance. နောက်တစ်ခုကတော့ကျွန်တော်တို့စီးပညာပိုင်းဆိုင်ရာတွေနဲ့ဘယ်လိုမျိုးအရာတွေလုပ်ရမလဲဆိုတဲ့ဟာကိုပြောသွားချင်ပါတယ်အဲ့ဒီမှာအရေးကြီးဆုံးတဲ့အချက်လက်ကတော့ကျွန်တော်တို့ဟာဒီအရာတွေနဲ့ပတ်သက်လို့ train ခံထားရတာမဟုတ်ဘူးဆိုရင်တကယ်ကျွမ်းကျင်တဲ့ပညာရှင်တွေကိုပဲဒီအရာတွေကိုလုပ်ဆောင်ခွင့်ပေးလိုက်ပါသူတို့ညွှန်ကြားတဲ့အတိုင်းပဲအနောက်ကနေလိုက်ပြီးတော့ကူညီပေးရင်ပို့ပြီးတော့အဆင်ပြေနိုင်ပါတယ် That doesn't happen. You're going to hurt somebody. Only perform what you're trained to perform. ကျွန်တော်တို့ကို
ဒီနေရာမှာသွားပြီးကူညီတဲ့အခါမှာ It's unlikely that လုပ်လို့ you'll ရနိုင်မဲ့ basic ကျွန်တော် medical တို့ရဲ့ triage limit အတွင်းကဟာဒီ several အရာတွေကိုပဲ days လုပ်ပေးပါ past the initial disaster. However, that could happen particularly with disease outbreaks. So I just want to explain how a basic medical triage works. So if you're working in a situation like this, you'll be aware of it. Triageဆေးကူ means ညီတွေ sorting လိုအပ်လာတဲ့အခါကျရင် helping the most people survive. The categories here are pretty simple to what most international ဆိုတော့ organizations ဒီမှာ would triage use. ဆိုတာပါလဲဆိုတော့ကျွန်တော်ပြောပြချင်ပါတယ် triage ဆိုတာကကြံခဲ့တဲ့လူတွေတဲကနေအသက်ရှင်နေတဲ့သူတွေရဲ့ထိခိုက်မှုတွေကိုကြည့်ပြီးတော့ဘယ်သူတွေကိုဘယ်လိုကုသပေးရမယ်ဘယ်သူတွေကိုတော့ဘယ်ကိုပို့ဆောင်ပေးမယ်ဆိုတဲ့အရာတွေလုပ်ဖို့အတွက်ပဲဖြစ်ပါတယ် They might need some very basic first aid, which could just include a bandage. ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့တွားပြီးတော့ကူညီကေဆယ်လာတဲ့သူတွေအကုန်လုံးဟာပထမဆုံးအနေနဲ့ကတော့ basic first aid ကိုလိုအပ်မှာပဲဖြစ်ပါတယ်အခြေခံရှေ့ဦးတူနာမျိုးနည်းလမ်းတွေကိုလိုအပ်မှာပဲဖြစ်ပါတယ် They're not life-threatening at this point. They may need to lie down. They may need comfort. သူတို့တွေ This ကို could be something ကဲ like ထုတ်လာပြီဆိုရင်သူတို့တွေကိုလှဲပေးဖို့လိုအပ်ပါတယ်လှဲချပေးဖို့လိုအပ်ပါတယ်သူတို့ကိုတဲဆောင်သွားဖို့လိုအပ်ပါတယ် immediate, and that's somebody who has trouble breathing, heavy bleeding. If they appear to ဆို be တော့ in ဒါကတော့ shock, green ဖြစ်ပါတယ် you need to ရဲလို့ကတော့ immediately တစ်ခါတလေမှာ ensure ကျွန်တော်တို့ somebody else is available to help them with အခက်အခဲတွေကြုံတွေ့နေရနိုင်သေးတယ်သူတို့ရဲ့အသက်အန္တရာယ်ရှိနိုင်သေးတယ်ဆိုတဲ့ဟာမျိုးတွေပဲဖြစ်ပါတယ် red ကတော့တကယ်ကိုချက်ချင်း There may not be a အ lot ရေး of ယူဆောင်ရွက်ရမယ့်ကိစ္စ resources. တွေပဲဖြစ်ပါတယ် Take care of yourself that in some cases there just won't be those resources available. But if you're not a trained medical provider, anything beyond basic first aid ကျွန်တော်တို့ assistance ဒီလိုအရာတွေကိုတော့အကျဉ်းဖြင့်ကြည့်ပြီးတော့မှခွဲခြားလို့ရကောင်းရနိုင်ပါတယ်ဒါပေမဲ့ဒီထက်ပိုတဲ့အရာတွေကိုတော့ကျွန်တော်တို့ကတေချာ train ထားတဲ့ medical person တွေမဟုတ်ဘူးဆိုရင်တော့တွားပြီးတော့မှမလုပ်ဆောင်တင်ပါဘူးတကယ်ကျွမ်းကျင်တဲ့ပညာရှင်တွေကိုအရှိမပြောခဲ့သလိုပဲလွဲပြီးတော့လုပ်ဆောင်တင်ပါတယ်သူတို့ညွှန်ကြားတဲ့အတိုင်းကျွန်တော်တို့ကလိုက်ပြီးကူညီပေးလို့ရပါတယ် avoid the area if possible. If you're not trained to check the condition that somebody's in, you're going to have to report that to somebody with some medical services experience to be able to do that. တကယ်လို့ကျွန်တော်တို့ train ခံထားရတဲ့အရာတွေမဟုတ်တဲ့နေရာတွေမှာအကူအညီတွေလိုအပ်လာတဲ့ဆိုရင်ဒီအရာတွေကိုမြင်ခဲ့တယ်ဆိုရင်တခြားသူတွေကိုအတိပေးကြောင်းကြားဖို့လိုအပ်ပါတယ်ဒီနေရာတွေမှာတကယ်ကျွမ်းကျင်တဲ့သူတွေကိုရှာဖွေဖို့အတွက်အတိပေးတင်ပါတယ် Of do they have a cold or a flu? Do they have a broken limb? Do they just have some scrapes? Are they in immediate need for medical care? ဆိုတော့ဒီ trade ဆိုတဲ့ဟာကိုကျွန်တော်ပြန်ပြီးတော့ချုပ်ပြီးပြောရမယ်ဆိုတော့ဒီလိုအသက်ရှင်ကြံ့ရင်ခဲ့တဲ့သူတွေထဲမှာဘယ်သူတွေကတော့အသက်ရှူရက်နေတယ်လဲဘယ်သူတွေကတော့အယိုးတွေကျိုးသွားတယ်လဲဘယ်သူတွေကတော့အသားရည်တွေစုပ်ပြဲသွားတယ်လဲဒီຢာတွေကိုအခြေခံအပြင်ကြည့်ပြီးတော့ဘယ်နေရာတွေကိုညွှန်ပေးရမယ်ဘယ်လိုမျိုး service တွေကိုပေးရမယ်ဆိုတဲ့ဟာတွေကိုလက်လွဲပေးဖို့ဒါတွေကိုသိစေဖို့ပဲဖြစ်ပါတယ် Pad around them. That is something you're going to ပြီး need ရင် to ကျွန်တော်တို့ call a professional. အရှိတူနာပြုနည်းလေးတွေကိုလည်းသိထားဖို့တင်ပါတယ် Again, I understand Hollywood တွေးထွက်နေတယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဘယ်လိုတွေလုပ်လို့ရမလဲ piece of glass in their arm and I'm just going to pull it out because I'm the volunteer. who wants to လက်မှာဓာတ်တွေစိုက်မိတယ်ဒါမှမဟုတ်ဘူးဆိုရင်ဖန်စားတွေစိုက်မိတယ်ဒီရာဆိုကျွန်တော်တို့ချက်ချင်းဆွဲထုတ်လို့မရပါဘူးဒီလိုမျိုးတွေလုပ်လို့မရဘူးဆိုတဲ့ဟာတွေကိုလည်းကျွန်တော်တို့သိလို့ရပါမယ်နောက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့တွေဟာစေပညာပိုင်းဆိုင်ရာအရာ train ခံထားရတဲ့သူတွေမဟုတ်တဲ့အလျောက်ကျွန်တော်တို့ဒီအရာတွေကိုတွားပြီးတော့မထိတင်ဘူးဆိုတဲ့အရာကိုလည်းသိတင်ပါတယ် reassure them and call for somebody with a little bit more medical တကယ်လို့ experience. ဒီလိုအရာတွေကိုတွေးခဲ့တယ်ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့သူတို့ရဲ့အခြေအနေတွေကိုကြည့်ပြီးတော့မှတကယ်သူတို့ကိုကုသမှုတွေပေးနိုင်မဲ့သူတွေကိုလှမ်းပြီးတော့ခေါ်ဖို့အသိပေးဖို့လိုအပ်ပါတယ် Have not been trained or trained recently, do not perform ဟုတ်ပါတယ်ကျွန် CPR. တော်တို့တကယ်လို့first aid training တွေရခဲ့မှုတွေဆိုရင်တော့တတိလင့်နေတဲ့သူတွေကို CPR ပေးလို့ရပါတယ်တကယ်လို့ကျွန်တော်တို့ကလေ့ကျင့်ထားတဲ့သူမဟုတ်ဘူးဆိုရင်တော့ CPR လည်းမပေးပါနဲ့ Cool water. Cover loosely with a non-stick cloth and don't ပြီးတော့ရင်အပူလောင်တာတွေဘာတွေရှိတယ်ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့ဟာတကယ်ကိုတန့်ရှင်းပြီးတော့မှအေးမြနေတဲ့ရေကိုရှာဖွေပါပြီးတော့ရင်ဒီတန်ရာကိုစိတ်ကြွပေးပါပြီးတော့တဲ့အခါကျရင်စိတ်ကပ်မှုမရှိစေတဲ့အဝတ်စားတွေနဲ့အဲ့ဒီပူလောင်ထားတဲ့တန်ရာတွေကိုပတ်ထားပြီးလို့ရပါတယ်ပြီးတော့ဒီဘောဘာခရမမလိမ့်ပေးပါနဲ့ဟုတ် Yes, I'm here, Tony. Thank you. This is Deputy John Cody, our Deputy Fire Chief. Is there anything you'd like to add specifically on the applying first first aid? aid? Cody, Just for somebody who's never applied a bandage before, just a little bit more detail than I would give. No, actually you've hit it. The biggest thing, the only thing I would really, the thing that I would add is to, and you alluded to this earlier, is to remain calm. Whenever you ဆိုတော့ကျွန်တော်ထပ်ပြီးတော့ပြောပြခြင်းတဲ့အရာကတော့ကျွန်တော်တို့ဘသူ့ကိုပဲကူညီခြင်းထိတ်ဆုံးမှာပြောခဲ့တဲ့အတိုင်းပဲကျွန်တော်တို့စိတ်ကိုအေးအေးထားဖို့လိုအပ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့စကားပြောတဲ့ပုံစံကျွန်တော်တို့သူတို့နဲ့ဆက်ဆံတဲ့ပုံစံသူတို့ကိုတည်ဆောင်သွားတာသူတို့ကိုနားထောင်တဲ့အရာပဲအရာတွေကိုပဲဖြစ်နေပါစေကျွန်တော်တို့သိတဲ့အရာတွေကိုသူတို့အကူအညီတောင်းလာတာပဲဖြစ်ပါစေမသိတဲ့အရာတွေကိုအကူအညီတောင်းလာတာပဲဖြစ်ပါစေကျွန်တော်တို့အကုန်လုံးစိတ်ကိုအေးအေးထားပါ ask for their name ကျွန်တော်တို့သူတို့ရဲ့နာမည်တွေကိုမေးပါကျွန်တော်တို့ရဲ့နာမည်တွေကိုမိတ်ဆက်ပါပြီးရင်ဘာတွေလိုအပ်နေလဲသူတို့ကိုမေးလို့ရပါတယ် simple little
ပြီးရင်ကျွန်တော်တို့မှာကုညီနိုင်တဲ့အရာတွေမရှိဘူးဆိုရင်တခြားသူတွေကိုအခုချက်ချင်းဆက်သွယ်ပေးမယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းလက်လွဲပေးမယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းရှင်းရှင်းလင်းလင်းပြောပြပေးပါ that you can then turn over to those first responders. So it's very important that you approach slowly, you talk ဆို calmly. တော့ဒီလိုမျိုးထိခိုက်မှုတွေကြုံတွေ့ခံရတဲ့သူတွေကိုဖြည်းဖြည်းအေးလေးနဲ့ချင်းကပ်တာပြီးတော့တဲ့အခါကျရင်ကျွန်တော်တို့စိတ်အေးထားပြီးတော့မှဆက်သွယ်တာဒီအရာတွေလုပ်ဖို့လိုအပ်ပါတယ် You just want to present yourself, ဆို identify တော့ကျွန်တော်တို့ yourself. ရှိနေတဲ့ဆိုတဲ့ဟာတွေကိုသူတို့ကိုပြောပြလို့ရပါတယ်သူတို့ငိုနေရင်ငိုခွင့်ပေးလိုက်ပါသူတို့ကိုနှစ်သိမ့်မှုလေးတွေပေးလိုက်ပါဒါတွေလုပ်လို့အကုန်လုံးအဆင်ပြေပါတယ် ဆိုတော့ That's all I would ask. ကျွန်တော်တို့ဒီမှာတွားပြီးတော့ကုညီပေးတယ်ရှိနေပေးတယ်ဆိုတဲ့ဟာကတော့လုံးဝစိတ်အေးငြိမ်ငြိမ်နဲ့သူတို့ကိုကုညီဖို့လာတယ်ဆိုတဲ့ဟာမျိုးတကယ်ဂရုဏာတက်တယ်ဆိုတဲ့ဟာမျိုးဒါတွေပြဖို့လိုအပ်ပါတယ် Talk about emotional first aid. We နောက် discussed တစ် this a session တ little ခုက bit. ကျွန်တော်ပြောသွားချင်တာကတော့ emotional first aid ပဲဖြစ်ပါတယ် And shocked people, even if you can't do ဆိုတော့စိတ်ပိုင်း anything ဆိုင်ရာ for အရာ them. ရှေးဦးသူနာပြုဘယ်လိုလုပ်လို့ရမလဲဆိုတဲ့ဟာလေးကိုကျွန်တော်ပြောပြချင်ပါတယ် Or they've lost their home, they've lost their business, they've So, lost Luri their ha- loved ones. ပျက်စီးဆုံးရှုံးမှုတွေကိုအများကြီးကြုံတွေ့ရတယ်သူတို့ကိုယ်တိုင်ထိခိုက်နာကျင်မှုတွေကြုံတွေ့ရတယ် I know some folks are not ဒီຢာတွေအတွက်ကြောင့်မို့လို့စိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာထိခိုက်မှုတွေအများကြီးရှိလာနိုင်ပါတယ် people cry. ဆိုတော့လူတွေငိုနေပါလိမ့်မယ် Empathize with them. ကျွန်တော်ကိုယ်တိုင်ကလည်းလူတွေငိုရတာ Privacy and never share the ငိုနေတာကိုမြင်ရတာမကြိုက်ပါဘူးဒါပေမဲ့ဒီလိုငိုရတာကြုံလာခဲ့တယ်လို့ဆိုရင်ကျွန်တော်ဘယ်လိုမျိုးလေးတွေလုပ်လို့ရမလဲသူတို့ကိုဘယ်လိုမျိုးနှစ်သိမ့်ပေးလို့ရမလဲဒီຢာလေးတွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကျွန်တော်ပြောပြသွားချင်ပါတယ် to have to deal with that, to be okay with that, and to have to hear ကျွန်တော်တို့ကိုယ်တို stories. င်ပထမအဦးဆုံးအနေနဲ့ဒီຢာတွေကိုနားထောင်နေရင်းနဲ့သူတို့ငိုတာတွေကိုမြင်နေတဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့ကိုယ်တိုင်ကအဆင်ပြေပါမလားဆိုတဲ့ဟာမျိုးပြင်ဆင်သွားဖို့လိုအပ်ပါတယ်ဆိုတော့ဒီຢာတွေကနေတစ်ဆက်ကျွန်တော်တို့သူတို့ကိုစိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာကုညီမှုတွေဘယ်လိုမျိုးလောလောဆယ်ပေးထားလို့ရအောင်လဲဒီຢာတွေကလည်းတကယ်ကိုအရေးကြီးပါတယ် The recovery ဆိုတော့ from an event လက်ရှိ like ဖြစ်နေတဲ့ this ဟာဒါမှမဟုတ်ရင်ရေရှည်ကယ်ဆယ်ရမယ့်အရာဒီလိုနေရာတွေမှာတော့ volunteer လုပ်မဲ့သူတွေအတွက်ကျွန်တော်တို့ပြောချင်တာကတော့ ပထမအဆုံးတစ်ခုအနေနဲ့ကျွန်တော်တို့လုပ်နေတဲ့အရာလေးတွေကိုပုံမှန်လေးလုပ်သွားဖို့ပဲဖြစ်ပါတယ် But there'll be a lot more going on in the ဒီလို long မျိုး term. ပစ္စည်းဆုံးရှုံးမှုတွေကြုံလာတဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့ကူညီနေရတဲ့ဟာတွေကရေရှည်လုပ်နေရတဲ့အရာတွေဖြစ်နိုင်နေပါတယ်တရက်ထဲနဲ့တွေကျွန်တော်တို့ပြီးသွားမယ့်အရာပဲမဟုတ်ပါဘူးကျွန်တော်တို့တစ်ပတ်လဲကြာနိုင်တယ်တစ်လလဲကြာနိုင်တယ်ဆိုတော့ဒီလိုမျိုးလုပ်တဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့ရေရှည်ကူညီလို့ရနိုင်အောင်ကျွန်တော်တို့လုပ်နေတဲ့အရာတွေကိုဖြည်းဖြည်းမှန်မှန်လေးသွားနေပေးဖို့တော့လိုအပ်ပါတယ် long term in a lot of different areas. You personally try to rotate tasks. ပြီးသွားတဲ့အခါကျရင်တွားပြီးတော့ကူညီရတဲ့လူတွေအချင်းချင်းကြားထဲမှာနေတာဝန်တွေခွဲဝေဖို့လိုအပ်ပါတယ်ကိုတယောက်တည်းစက်တိုက်လုပ်နေတာမဟုတ်ပဲတခြားသူတွေကိုပဲစက်တိုက်လုပ်နေတာမဟုတ်ဘဲနဲ့အချင်းချင်းကြားထဲမှာတာဝန်တွေခွဲဝေရင်းနဲ့လုပ်သွားကြဖို့လိုအပ်ပါတယ် Require additional help in a disaster zone. The quote here, ပြီးတော့ take အရှိ care မ of ပြော yourself. ခဲ့တဲ့အတိုင်းပဲကျွန်တော်တို့ကိုယ်တိုင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့လုံပိုင်ခွင့်ကျွန်တော်တို့လုံနိုင်ခွင့်ထဲမှာမရှိတဲ့အရာတွေဆိုတခြားသူတွေကိုမျှဝေပေးဖို့လိုအပ်ပါတယ်တခြားသူတွေကိုဆက်သွယ်ပေးဖို့လိုအပ်ပါတယ် ပြီးတော့ရင်ဒီလိုမျိုးရေရှည်ဖြစ်နေမဲ့ရေရှည်ကူညီကိစ္စရမဲ့လုပ်ငန်းတွေမှာပါဝင်လှုပ်ဆောင်မဲ့ volunteer တွေဆိုရင်ကျွန်တော်တို့သတင်းတွေကိုအမြဲတမ်းသိနေဖို့လိုအပ်ပါတယ်နောက်ပြီးတော့ရင်ကျွန်တော်တို့ကူညီကိစ္စနေတဲ့သူတွေချင်းချင်းထဲမှာ briefing တွေအမြဲတမ်းလုပ်နေဖို့လိုအပ်ပါတယ် NGO တွေဘက်ကဘာတွေပြောနေကြလဲဘလို့အကူအညီတွေလာနေမှာလဲဘလို့အခြေအနေတွေရှိနေမှာလဲဒီလိုမျိုးအရာတွေကအမြဲတမ်းပြောင်းလဲနေနိုင်တာတွေရှိနိုင်တယ်ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ကျွန်တော်တို့ဒါတွေကိုအမြဲတမ်းနားဆွင့်နေဖို့လိုအပ်ပါတယ် regularly with your team members. Burnout and stress can happen, and I know it sounds ဟုတ်ပါတယ် in the ကျွန်တော် face တို့ of ကူ such ညီနေရင်းနဲ့လုံးဝအားပြတ်သွားတဲ့ဟာကျွန်တော်တို့ challenges, ပို့ပြီးတော့မှစိတ်ဖိစီးမှုတွေကြုံလာနိုင်ပါတယ်ဒီຢာတွေလည်းဖြစ်နိုင်ပါတယ် to look for it. ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ပင်ပန်းလာတဲ့အတွက်ကြောင့်ဖြစ်လိမ့်မယ်ကျွန်တော်တို့ဒါတွေကိုလုပ်နေရင်းနဲ့မြင်တွေ့နေရတာများရင်းနဲ့ဒီຢာတွေကကျွန်တော်တို့စိတ်တွေကို Pay attention to what's happening. ထိခိုက်လာနိုင်ပါလိမ့်မယ်ကျွန်တော်တို့ညဘက်တွေမှာအိတ်မပြောနိုင်တာတွေပါဖြစ်နိုင်ပါတယ်ဆိုတော့ဒီຢာတွေနဲ့ပတ်သက်လို့လည်းကျွန်တော်တို့ကိုယ်တိုင်ပြန်ပြီးတော့ဂရုစိုက်ဖို့လိုအပ်ပါတယ် The first 5 days are going to look different than the second 5 days, and the ပ third ထမ 5 ဦး days. ဆုံး9ရက်ကတော့ကျွန်တော်တို့အရန်ကိုအားတွေပြည့်နေပါလိမ့်မယ်နောက်ထပ်9ရက်မှာဆိုတော့ကျွန်တော်တဖြည်းဖြည်းအားရော့သွားတာတွေရှိပါလိမ့်မယ်ဒီຢာတွေကိုလည်းကျွန်တော်တို့ကိုယ်တိုင်တေချာသိနေဖို့ကျွန်တော်တို့ကိုယ်တိုင်ပြန်ပြီးတော့ဆက်စစ်နေဖို့ဒါတွေကိုလည်းလိုအပ်ပါတယ် Data in a rural village, and then all of a sudden you are doing physical labor, helping clear a site for deliveries by the afternoon. It's going to change. You need to be flexible. ပြီးတော့ကျွန်တော်အရှင်းမပြောခဲ့သလိုပဲ Or be volunteering with the understanding that you're doing one thing, and then all of a sudden you're very quickly doing something else. You have to be ကျွန်တော် ready တို့ to တစ်ခု switch လုံးနေရ your င်းနဲ့ roles. နောက်တစ်ခုကိုထပ်ပြီးတော့လုပ်role တွေပြောင်းပြီးတော့လုပ်သွားနိုင်ပါတယ်တခြားသူတွေနဲ့ထပ်ပြီးချိတ်ဆက်ပြီးလုပ်နိုင်ရနိုင်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့တွေ့ကြုံတွေ့ရတဲ့ဟာတွေကကျွန်တော်တို့လုံနိုင်စွမ်းနေမရှိတဲ့အတွက်တခြားသူတွေကိုမျှဝေပေးရတာတွေဖြစ်နိုင်ပါတယ်ဒီຢာတွေအတွက်လည်းအမြဲတမ်းအစဉ်အသင့်ပြင်ထားဖို့လိုအပ်ပါတယ် Learning. We spoke about this just a ထပ် moment ပြီးတော့ပြော ago. ချင်တဲ့ဟာကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီမှာကုညီနေရင်းနဲ့ဒီအမြဲတမ်းလေ့လာနေပါ Every individual you ဘ work ယ်အ with ရာတွေ to ဖြစ်နေသ learn လဲ about ဆိုတဲ့ဟာမျိုးကို here အမြဲတမ်းနားဆွင့်ထားဖို့လိုအပ်ပါတယ်ပြီးတော့ရင်တွေ့နေရတဲ့သူတွေတိုင်းကိုမေးခွန်းတွေမေးဖို့လိုအပ်ပါတယ် They're done. Focus on the long term.
Rebuilding is going to come ကျွန် after တော်တို့ရရှိ relief. လောက်သွားမယ့်အရာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဒီຢာတွေပေါ်မှာတခြားအာရုံစိုက်ဖို့လိုအပ် You're ပါတ not ယ် going to rebuild a school tomorrow. You're going to comfort ကျွန် people. တော်တို့ You're အ going မြဲ to တမ်းစိတ်ထဲမှာတည်ထားမှာကပြိုကျပျက်စီးသွားတဲ့ຢာတွေကိုကျွန်တော်တို့မနေ့ပြန်ချက်ချင်းစောက်မှာမဟုတ်ပါဘူးတည်ပြီးသွားတဲ့သူတွေကိုကျွန်တော်တို့ပြန်ခေါ်ပြီးလို့မရပါဘူးဒါပေမဲ့ရှင်းတန်နေတဲ့သူတွေကိုတော့ကျွန်တော်တို့ပို့ပြီးတော့အဆင်ပြေသွားအောင်တက်တာသွားအောင်တဖြည်းဖြည်းနဲ့ကူညီပေးသွားလို့ရပါတယ်ဒီຢာတွေကိုအမြဲတမ်းစိတ်ထဲမှာထားပြီးလို့ရပါမယ်စိတ်ထဲမှာထားရပါမယ် Obviously, I don't think there would be a challenge with respecting local customs and listening to what the community says they နောက်တစ် need. ခုကကျွန်တော်တို့ကမြန်မာနိုင်ငံပဲဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ကျွန်တော်တို့အချင်းချင်းကြားထဲမှာတော့ဒီယဉ်ကျေးမှုတွေဒလီထုံးစံတွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အချင်းချင်းပုတ်တိုက်မှုတွေမရှိဘူးဆိုတာတော့ကျွန်တော်ယုံကြည်ပါတယ် Prioritize dignity, not charity in your interactions. By the grace ofနောက်တစ်ခု God, ကျွန် you တော် weren't အဓိ affected က by focus လုပ်ပြီးပြောချင်တဲ့အရာကတော့ other people would. လူသားတွေရဲ့ဂုဏ်သိက္ခာကိုအဓိကတန်ဖိုးထားပြီးပါကျွန်တော်တို့သွားပြီးတော့လုပ်နေတဲ့ဟာကဒါ charity မဟုတ်ဘူးဆိုတဲ့ဟာမျိုးကို သိထားဖို့လည်းလိုအပ်ပါတယ် Again, people lost loved ones, they lost their whole lives. It takes time. ပြီး People သွား go တဲ့အခါ through ကျ it. ရင်ဒီမှာကြံခဲ့တဲ့ရှင်သန်ကြံရဲ့ You may သူတွေ be ရဲ့ shocked when people are အတွေ့အကြုံတွေကိုလည်းကျွန်တော်တို့လေးစားပေးဖို့လိုအပ်ပါတယ် trauma တွေကြုံတွေ့ကြရတယ်ဆိုဒီ trauma တွေကိုပျောက်ကွယ်ဖို့အတွက်ဒီ trauma တွေကိုကျွန်တော်တို့အတူတူနေနိုင်သွားဖို့အတွက်ပြန်ပြီးတော့လေ့ကျင့်ရတယ်တကယ်ကိုခက်ခဲပါတယ်သူတို့ဟာတွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပြောပြခြင်းလည်းပြောပြပါလိမ့်မယ်ဒီຢာတွေကိုကျွန်တော်တို့နားထောင်ပေးဖို့လိုအပ်ပါတယ် We already talked about using social media responsibly, both in the ကျွန် short တော် term. တို့ခုန and က the social long media ကို term. ဘယ်လိုတောင်းမလဲဆိုတဲ့ဟာကိုလည်းပြောခဲ့ပါတယ် I would also say focus on the medium term for social media. Initially, there's the thoughts and prayers. There's the ဆိုတော့ကျွန်တော် social media မှာတောင်းပန်ကြတဲ့sorry ကျွန်တော် social media ပေါ်မှာဆူတောင်းပေးကြတဲ့ဟာတွေ fundraising လုပ်ကြတဲ့ဟာတွေဒါတွေကိုမြင်ပါလိမ့်မယ် are still talking about this in 60 days, in 120 days, in 180 days. ပြီးတော့ because အခါ that ကျရင်ကျွန်တော်တို့ recovery ရဲ့ is ဒီ going to သတင်း take အချက်လက် a အကြောင်းအရာတွေကိုကဘာအနှံ့မှာလဲသတင်းမီဒီယာတွေက cover လုပ်ထားပါလိမ့်မယ်တင်ဆက်နေပါလိမ့်မယ်ဒီຢာတွေကို3လဒါမှမဟုတ်ရင်6လလောက်အထိဒီຢာတွေကလည်းထပ်ပြီးတော့ပြောနေပါလိမ့်မယ်ဒါပေမဲ့ဒီဘက်မှာပြောနေသူတို့ဘက်မှာပြောနေပြီမဲ့ကျွန်တော်တို့ဘက်မှာတော့ကုညီကယ်ဆယ်ရေးလုပ်ငန်းတွေကလည်းပြီးကျင်မှာပြီးအောင်ပါသူတို့ဘက်ကမပြောတော့ဘူးဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့ဘက်ကဆက်ပြီးတော့ကုညီကယ်ဆယ်ရေးလုပ်ငန်းတွေပြန်လည်ထူထောင်ရေးလုပ်ငန်းတွေကစက်တိုက်လုပ်နေရအောင်ပါပဲဖြစ်ပါတယ် It's important to smile. ဆိုတော့ဒီຢာတွေကိုကျွန်တော်တို့လုပ်နေကြောင်းတွေကိုလည်းမီဒီယာတွေမှာထပ်ပြီးတော့ social media တွေမှာပြောပြနေဖို့လိုအပ်ပါတယ် Going through it, and the one bright thing is that everyone is here because they want to help and they want to assist people, and that's really the nature of humanity that we want to focus on. ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကိုလာပြီးတော့ကူညီပေးခြင်းတဲ့သူတွေကိုအမြဲတမ်းလက်ကမ်းကြိုဆိုပေးပါကျွန်တော်တို့တယောက်နဲ့တအားရောက်ဘယ်လိုမျိုးလှုပ်လိုက်တယ်ဗာလေးတွေတော့အဆင်ပြေသွားတယ်ဒါလေးတွေနဲ့ပတ်သက်လို့တယောက်နဲ့တယောက်ကျေးဇူးတင်ကြောင်းလေးတွေပြောပြပေးဖို့လိုအပ်ပါတယ် Debrief with your team often. It is very နောက်တစ်ခုကတော့ကျွန်တော်တို့အစုဖွဲ့လိုက်တင်နဲ့လုပ်မယ်ဆိုရင်ဗာလုပ်ရမလဲဆိုရင်တော့ဖွဲ့အချင်းချင်းနဲ့မှာပြန်ပြီးတော့ briefing လေးတွေလုပ်ကြပါကျွန်တော်တို့ဘယ်လိုမျိုးအကြံဉာဏ်လေးတွေရှိတယ်ဗာတွေကြုံတွေ့ခဲ့ရတယ်ဘယ်အရာတွေကိုတော့ပို့ပြီးတော့ကောင်းမွန်သွားအောင်လုပ်တင်နေဆိုတဲ့ဟာမျိုးလေးတွေပြန်ပြီးတယောက်နဲ့တယောက် sharing လုပ်ပေးတာအကောင်းဆုံးပဲဖြစ်ပါတယ် things you need to debrief, you need to talk about it, you need to make sure it doesn't impact you any more than it is. We talk about considering writing about your experiences to help future volunteers. That's always အခါကျရင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့အတွေ့အကြုံတွေကိုလည်းချရေးထားလို့ရနိုင်မယ်ဆိုချရေးထားပြီးစီချင်ပါတယ်ဒီຢာတွေကတခြားလာမဲ့သူတွေအတွက်အများကြီးအကူအညီဖြစ်လာနိုင်စေပါတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီလောက်ထိမှာပဲရက်လိုက်ပါမယ် But I'd be happy to take any ကျွန်တော်တော်တော်များများလေးကိုတော့မြန်မြန်လေးပြောသွားလိုက်ပါတယ်ဆိုတော့ဒီမှာရှိနေတဲ့ participant တွေအနေနဲ့မေးခွန်းတွေရှိမယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကိုဒီမှာမေးလို့ရပါတယ်ကျွန်တော် team ဘက်ကလည်းဝင်ရောက်ဖြေဆိုပေးပါလိမ့်မယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီမှာရက်လိုက်ပြီးတော့ကျွန်တော် team ဘက်ကိုအလှည့်ပေးလိုက်ပါမယ် and also the Deputy Fire Chief Cody as well for your input as well and we just have only one interesting question here is asking about is there any control to reach to the we cannot control to reach further we cannot okay is there any kind of device or that we could be reached to the people who is under suffer on the ground I think this is the question right Shima Yes. So the question is because most of the people stay stuck under the building, so we don't have any blueprint or something like that. So is there any system that we could reach to someone who stuck under the building or something like that? So I'll ask the deputy fire chief to answer that. I mean, if a building's collapsed and you're looking at what tools there are to reach and know what's
helping folks under the building. I'll defer to the deputy chief, but just start by sayingကျွန်တော်ရဲ့မိတ်ဆွေ the တရားပုံ challenge တရား you're ကုန် gonna ဖြစ် face is there are different devices. You're never going to have enough of them for the size and scope of what you're dealing with. Deputy Chief, do you want to just talk through how we would go through something like that? Absolutely. When we approach, particularly the level of destruction, first of all, I'm very sorry for what you're going through. Your structural engineers, your days into the event, you want to have those engineers in your, we call them our tech rescue teams, your rescue teams that have, you don't want to just walk in and even if you hear people yelling, that's where you'll begin your search, obviously, but you want to get the experts to tell you how that building, moving a piece of rubble may affect, and your void spaces will become kill zones. They'll collapse on you. So it's very important that you listen to the engineers and the people that understand how this building is going to have to be pulled apart. That is you'll use a lot of tie-offs. We use a lot of ropes and shoring, wooden blocks, metal blocks. You cannot just run in and start pulling apart a building. It's dangerous for the people inside. It's dangerous for your rescue. So that would be my biggest advice is truly, especially as the volunteer, you come across and you hear someone, you really want to get to a professional to have a design system. What we never want to do is start having people, what we call self-deploy. You need to manage your resources and you need to manage your people. It's going to be very important that working in teams and working in a systematic approach is going to be the quickest and most efficient way for everybody, not just that one particular building. Yes, thank you so much, Cody, and also Tony. I have another question here. So, for the possible infection diseases, so how we should be prepared as a volunteer? So the question is how to be prepared for which types of diseases, just in general, what can come after? Yes, yeah. Yes. That didn't mention anything about specific diseases. ဘယ်လိုမျိုးပေါ့နော်ကူးစက် I'll ask Stacy, our public health director, if she wants to weigh in on that. Stacy is the director of public health. She's also a registered nurse. Stacy ကိုမေးပြီးမှဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ Again, I'd like the to say public the health same thing. I'm very sorry for right, what's happening that's to you. Public health wise, the first thing you should do is check your စိတ်မကောင်းပါ immunization ဘူးလို့ status. ပြောပြရစီရှ Take င် a look at your vaccines, review them. I would say most Now, so importantly then would be any okay, po, no? respiratory, any Okay, po, no? vaccines that you can get for ဒီ respiratory immunity viruses, ကိုလိုပါတယ် because you'll be in close quarters with Okay, people if you're po, no? living in a ဒီရနေတိုင်းနဲ့ယောဂတွေ also number one is get your tetanus အေးပေါ့ကွာဒီဆန်ထဲမှာနေလို့ရှိရင်လည်း a childhoodဒီ primaryကလေး cues series, ဖြစ် but လို့ then you need boosters along the way. If you can't get a booster now, get one as soon as you can. အေးပေါ့နော်ကိုကဒီချိန်မှာပေါ့နော် And ဒီ then ငယ်ငယ်တုန်းက other COVID vaccines, ဒီ hepatitis A. အာကွာဆေးတွေဘာတွေရှိခဲ့လို့ရှိရင်လည်း So I would just You're those right, are the okay. important Okay. ones I would look at. If it- အဲရောင်တဝါဟိုအေးရတော့ But tetanus definitely, because one of the number one အာ things ကွာဆေးကတော့ is skin infections, things that you, because you're going နောက်တစ်ခုဖြစ်နိုင်တာကတော့အရေးပြား very high ဒီ risk to ယောဂ get တွေပဲ minor ဖြစ်ပါ cuts စေ and scratches. You may look at it and အေး go, ဟို oh, က it's just a little ပြက် cut. စီကို Don't ignore ဒီရွှေ့ minor နေသူစိ cuts ဆို and ပြီးတော့ scratches. ဖြစ်နေမှာလေ These are things အဲ that တောင် have မလို့ been developed ဒီ as ဘော the days ကို go ရှိ on. You ရတယ် look at it, you နဲ့ may not အရာ have ရှိရင်ရှောင်ကျင်ဖို့ red, you ည may ပေး feel ချင်ပါ like တယ် it's worse. So that immediately after any cut and scratch, no matter how minor it seems, အေးပေါ့နော်ကိုက with ဖြစ်ရ clean ဖြစ်သွားလို့ water and cover it. ဘယ်လောက်ပဲ So you သေး don't ပါ want စေ any ပေါ့ kind နော် of ချက်ချင်း exposure စနေကြီး to နဲ့ elements, အေးပြီးတော့အဲ့ဒါ breathe, ကို any အခုဒီက contaminants. ကိုဖက်ရှင်နဲ့အဆက်ပြထားဖို့အချက်ကြီး GI illnesses. အကယ်၍ပေါ့နော်ကိုက GI illnesses are ဆယ် very ရောက်ပေါ့ common, နော် and like တ I ခြား said, ရရင်မဖြစ်ချင်ဘူးဆိုလို့ If ရှိ you ရင် do, if you're, even for the volunteers in your Yeah, camp it's together, never if on the somebody yoga. has a respiratory The- illness, you want they to are keep in the night. I them don't know. together, Yeah, who come separate up them with from it. healthy people. GI illnesses, vomiting and diarrhea, yeah, keep who's a them Thai- separate. who's a You wanna Thai- separate yeah, anyone who's ill, that's very important. The- Away they from have a anyone lot of else who's diabetes, not right? having symptoms. And we already touched upon foodborne illnesses a little bit. We talked about food
If it's cold, Okay, it has to be so kept tao cold. got If the it's food that's meant to be the- cut, it has to be kept Isa cold. nang dia So I dog would as recommend le temperature stable foods. di ai asa tao ko ri Packages and ko no tape and things di that ko don't require refrigeration. Again, very important. The last thing you want in close quarters is a GI illness. And Atau cuma again, if ini water apa? is Ini scarce, you won't be able so to bui wash na your baca hands. lo pai thai asa ko deu People that are nhau making the itu food will dari not sini spread it. So, Okay. so dia the takeaway here is butter as much People of need to know your arms and okay. legs and your dia skin as bono possible itu because namanya in pilih the dia coming days and saya weeks, semua you're going to susu see dia skin ni de infections susu ni are aja very bono common. dia ko So you ai don't want dia to nak get dia something kan ai dia like ai tetanus. ne For beraya those mesti who don't banyak know, it is a bacteria that goes through the skin. A lot of times puncture wounds or just cuts. Clostridium tetani is the bacteria, and you just want to make aku sih sure mau bono di tu that pau is the ni one thing if you di give that vaccine. kia dan jai dia dia bono ai dia apa sih ya kan ai mai ai Thank you jam so much, Stacey and ai Tony again. có bảo sự yo ba ko se ku bu For this question is especially Shima, it is for you and me that we could host this kind of trainees again if it happens, this kind of tragic situations. Allow me to switch back to Burmese. ကျွန်တော်တို့လေခင်ဗျအခုကတော့ volunteer သွားမဲ့ဟိုအဖွဲ့တွေယူတွေပေါ့နော် individual အနေနဲ့သွားတဲ့အခါပြင်ဆင်သင့်တဲ့ဟာတွေကိုအခုလိုမျိုး expert တွေကနေပြီးတော့ knowledge sharing လုပ်ပေးရပေါ့နော်ဆိုတော့အခုသူပေးခဲ့တဲ့ presentation slide ကိုလည်းကျွန်တော်တို့ translation လုပ်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ပို့ပေးပါမယ်ဒါတစ်ခုပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကကျတော့ကျွန်တော်တို့emergency kit တွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဒီ medical knowledge sharing ပုံစံမျိုးเนาะရွှေမှာကျွန်တော်တို့အဲ့လေးလည်းတစ်ခုစီစဉ်နေပါတယ်ခင်ဗျဒီ1ရက်2ရက်အတွင်းပေါ့နော်ဆိုတော့ဒါလေးတွေကိုအနည်းဆုံးဥပမာလေးနဲ့ပြင်ဆင်သွားလို့ရခဲ့ရင်ပို့ပြီးတော့သွားရတဲ့သူတွေအောင် ground သွားရတဲ့သူတွေအဆင်ပြေမှာပေါ့နော်ခင်ဗျရွှေမှာတစ်ခုဖြည့်ချင်တာရှိလား And we are going to share this session in Burmese as well. And we are going to share the recording as well. And also, Tony and Tim provided the presentation slide with us. We are also translating in Burmese, which will be very useful for everyone. So we are going to share this on our pages, website, and social media as well. So yes, we will try to do the follow-up sharing session through online. Yes, and we will try to share as much as possible quickly because we are also working with the team to translate everything and to prepare all the material, and we will try to share this by tomorrow. I would like to request to be patient as well. Right, so switch back into English. Thank you, Shrimmer, for the explanations. We also share all the recordings and also reference resources document. And Tony also promised to us he could be share any kind of relevant resources. Then we could also share with everyone. I think we have one audience here who raised the hand. There's no name, just iPhone. Okay. Yeah. Sorry to interrupt. Actually, okay. My question is that in my network, most of the victims, they are staying, inside the churches or inside the monasteries, even if the buildings are like cracked. So, are there any safer places for the victims to stay? At the moment, would you recommend any safer places? So the short answer to that question, I think, is the challenge you're facing is it's not ideal. People are going to stay in an unsafe situation. The buildings where folks are staying should get the priority for engineers coming to inspect them and making sure that they're safe. người ta khả năng But the safest, lâu cho mu a home that is safe is better than a temple or a monastery that may not be safe. But those should receive priority for engineers to come and look at those facilities to make sure that they're safe because they're housing a lot of people. That's where those resources should go first. In the immediate 7 to 14 days after a disaster like this, people are going to stay in unsafe situations. And that's one of the challenges in a disaster response is knowing you're doing things that you would otherwise not do.
But if you know anyone in those situations or staying at temples or monasteries, reaching out to local authorities and asking for assistance and verifying that the building and safe is critical. Single-family home could be a tragedy, but a monastery where there's 100 families could be a significantly more dangerous situation. အကယ်ပေါ့နော်ဘုန်းကြီးကျောင်းမှာလူတွေအများကြီးရှိနေရဲဆို Thank you. လူစုလူဝေးဖြစ်တဲ့နေရာတွေကပေါ့နော်ဒီအနေအတွက်အများကြီး Thank you so much, Tony, for the covering this question. So we have another question here for water sanitation. It's not too easy to boil water for the making drinking water. So how we could solve this big issue with chlorine and bleaching powder? Stacy, it's a little bit outside my wheelhouse. Stacy, do you have any hints on making water safe if you can't boil it? And the concern with chlorine or bleaching powder is you're likely to make somebody sick if you can't boil the water. Stacy, any thoughts? Yeah, so here we have these little tablets, the little chlorination tablets that you can put in water. That'll help. It's မရဘူးပေါ့နော်အတမန် I know ဒီလေးလေးမျိုးဆိုဘယ်လိုလုပ်တင်လဲပေါ့ area either, and Stacy, all we have is the little ဒီကပုံ tablets ကတော့ that we ဓမ္မအနေနဲ့တော့ပေါ့နော်ကိုရင်းတက်ပတ်ကိုထည့်ဖို့အကြံပေးပါတယ် but ဒါပေမဲ့ကျွန်မတို့ရရတယ်အဲ့နေရာမှာပေါ့နော် really recommend you know the source, and I know it's easy for me to say and prioritize the drinking water as to be the where you know it's from a reliable source. အကြံပေးနိုင်တာပေါ့နော် boiled water. You need လုံး both. စုံစိတ်ထားရတယ်မဟုတ်ဘူးတက်နိုင်မင်းနေရာကလာတဲ့ရေကိုတောက်တော့အကြံပေးပါတယ်သူတစ်ဖြစ်ပေါ့နော်ဒီ chlorine နဲ့ We can get we can actually reach out to our water folks and get a little bit more of a detailed answer and have that get out with the slides. Same thing with the question on trenching for waste disposal. We'll have to think about what the best way to go about that is, other than just generally attempt to keep it as far away from water and other sources as possible. It is There are general some kits that you can get. I know people that do a lot of camping that you can put the water in and you pull it through and it filters through. တခြားဒီ That's another thing that you can do. kit လေးနေရှိပြီ kit လေးမှာဆိုဒီရေဘယ်လိုတက်စီရမယ်ပုံစံမျိုးလေးပေါ့နော် bottled water is going to be critical as supply trucks start rolling in. Bottled water is really what you'll find all of a sudden is not just we're sort of accustomed to we have a bottle of water and we just take a little drink and isn't it nice, but in a disaster situation that bottled water quickly becomes, as Stacey has a bottled water right there, that becomes what you cook with, what you treat wounds with, what you're cleaning with and otherwise dealing with. So as you're going on to a site, if you have access to clean water, that's important to bring with you. If you have access to water at home and you're traveling to a site that doesn't have access to it, fill your own water bottles and try to take the supplies you need with you. So you're not taking from any of the limited supplies anywhere. ယူပြီးရပေါ့နော်ဒီကိုယ့်ရဲ့ရည်တမ်းမှု We can ရဲ့ get some additional detail on that. We'll include it in a guide. Thank you, Tony. And is there any questions from the participant? Yeah, participant, you can also ask in Burmese as well. I think we can Translate have it. to translate. Yeah. Right, so we have another question in the chat box. So the question asking about, is there any standard operation procedure guideline for coordinating all the on-ground supporting CSO, NGO, and all the organizations to follow the guidance or guidelines? Is there any this kind of standard operation procedures? You can share any reference on that? Sure. So I guess the challenge is in the States, we use what we call the incident command system, which is how you set up any type of emergency response situation where you have somebody in a region who's in charge. And this would apply to a smaller NGO as well. There's a person in charge and then you have your section heads. You really are forming a quasi-military structure to know exactly who is in charge,
who reports to them. The problem is that system, and it works well, is ideal for a single isolated incident in one place. And they almost never work when you have a challenge with a large area in a lot of different places. We can provide you with some ICS training slides to give you an idea of how you should be setting up and framing your organizations. But the first 10 to 20 days, you are going to have an NGO arrive on site. You're going to set up your team. You're going to know what you're doing. And then all of a sudden, a much larger NGO is going to come on and take over for it. And then all of a sudden, there's a different NGO that's going to come in and handle water distribution, and nobody else is doing water distribution. We'll give you some of that ICS information, but things are really going to continue to change for the next 10 to 15 days. Like, it's going to be a disorganized mess. We saw that with COVID, where every state has their emergency response framework, which is great for single little isolated emergencies and nothing else going on. That never actually happens. What happens is a national emergency like this that's affecting the entire country. Thank you so much, Tony. Could I just add one thing? ICS, yeah. I apologize. Sorry? The only thing I would add is what I would do is write down, have a written plan, because you can adjust your written plan. And then the most important part of that is to disseminate that plan to everyone. You have clear lines. If you are on fire, more and more of these volunteers arrive, to take those plans and assess what has worked and what has not worked. It's very important. You cannot just do this by word of mouth. You must have a written plan, and then you must disseminate that plan out to everyone. Everyone needs to know exactly who they're reporting to. And teamwork at the top is going to set that. So you must have that together. We call it a unified command. That just means that the chief of police, the fire department, the head of your volunteer organization are all meeting together. So we're all having input on what exactly is expected from the entity. Thank you. Thank you so much, Cody, and also the Tony. We have another question here. Okay, it's an interesting one. Also in English in the chat box. So to end the debating, yes, to wear the PPEs. The weather is extremely hot here, around 40, 42. So then what the item we should be prioritized wearing? Sure. So the question was, it may be too hot to wear the PPE. Then don't enter the building. You have to wear the PPE. You don't have to bring a whole kit with you, but a helmet would be a priority. Shoes that are comfortable, that allow you to move, will be comfortable. If there's dust in the air, eyeglasses. But if you're entering a building, that vest and that hard hat are critical, particularly the hard hat. If you are entering without it and you injure yourself, you are draining resources from the people who need them. Now, don't bring your backpack with you. Don't bring your whole kit. Do not go in alone. Make sure somebody knows you're going in there. Don't enter at night. If you don't enter at night, again, you don't have to bring a flashlight in with you during the day, but that hard hat, vest, safe shoes, absolutely critical. Otherwise, you're going to run the risk of injuring yourself. And who's there to rescue you? Focus on those items. Make sure somebody knows you're going in. Best practice, if you have a team of 2 or 3 entering a building, somebody should remain outside the building. So that way that person could call for help if needed. There's a question about unethical behavior. If you notice it, if you see it, it is unfortunate. Report it to that organization's higher ups, report it to your own organization's higher ups, the authorities, if possible, depending on what it happens to be. It may not be something you report in the moment, but let's face it, human nature is human nature. You see somebody pocketing a whole bunch of supplies or whatnot, take note of it, let your supervisors know, have them or you reach out to that organization. It's unfortunate that that's going to happen, but you should report it up and be aware of it. Thank you so much for the answer. So regarding the trusted organizations, I'm also working on the
list or organization that we could do the donation as a trust person. And also, as Tony or Cody already mentioned this, we have to go through the townships organizing organization. I'm not really sure yet who is leading all these initiatives. So we are also trying to be helping out that one. And of course, you could also be trying to contact with Shrima as a FC team. And there's another question is very interesting. Yes, we also have နည်းနည်း focus ရဲ့လုံခြုံစိတ်ထားရတဲ့အဖွဲ့ဝင်ဖြစ်ချင်လို့ရှိရ where င် the ပေါ့နော် focus in နိုင် the ခင်မှာကို rankings, it could ပေါ်ပြီး happen. လို့ We're not sure yet. It may be in the 1 or 2 days. If this happened, how we could be prevent possible disease outbreak. ဒီပေါ်ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ So လ the ည်း rain in the forecast for the impacted ဒီ areas အခု is going to လေး create a တင်းတာတွေ significant ပေါ် problem. ဖြစ်တာတိုင်း It ယောဂ may တွေ stop disaster response for a day or two until things dry out. And I know that's going to sound difficult that all of a sudden people are just going to stop things for a day or two, but attempting to engage in that work while there's a lot of rain going on is going to create more problems than it ဒီ would တ solve. လာတာပေါ့နော် As for water pooling, it can be very dangerous. Water, depending on how much there is, whether it's pooling and mosquitoes, which is an issue, or whether water and waste mixes, and now that water ends up, traveling down the street or traveling into people's homes. I guess one thing that's important to note that I did not mention is you should always treat water as toxic unless you otherwise know. So just because you see a little pool or a little stream, just assume it is toxic unless you know it's been through a filtration process. ဟိုကနေရာတစ်ခုမှာ Water is generally toxic unless it's treated. So when you see it somewhere, assume that water is unhealthy, not to be used to drink. Don't think it's safe to wade through. I mean, if you have to, you have to, but just assume that the water is toxic. Thank you, Tony. So we have we'll share the PowerPoint presentation in also English and Burmese version in both. So we have last question here. Can you please share some tips and trick about information gathering in the affected area? So I know one thing about this MIMUS, it's Myanmar Information Management Unit or something. So in MIMUS, you can find the websites. They are sharing all the relevant information, keeping update. And you can also follow UN organizations like UNWFP, WHO, and other organizations. They are quite update, and we can also trust these kind of platform as well. Great. I know we're getting close to wrapping up. I'll close. Yeah, the last question about tips and tricks for information gathering. We did discuss that a little bit in the slides. Whatever NGO is gathering information, it's important to know what you're gathering and why, and don't gather information you don't need. Be respectful. If people don't want to give you information, don't give them. You don't need to take their information, just work with them on that. But make sure there's a purpose and a reason to the information, and try to see if other organizations have gathered that information as well. It's inevitably going to happen that there are going to be folks who, you're the sixth person asking them, what are their weekly food needs? But if you're gathering information like that, or you're gathering an estimate of damage or whatnot, see if another organization has already done that to try to help you out. တခြား organization ကအကယ်ပေါ့နော်ဒီကိုရှာနေတဲ့အချက်လက်တွေကိုကောက်နေရဆိုလို့ Thank you so much, Tony, again. If there's any question from the participants, you could also ask directly. I think we will take one last questions. အခုချိန်မှာတော့နောက်ဆုံးမေးခွန်းတစ်ခုကိုဖြေကြားသွားမှာပဲဖြစ်ပါတယ် I would like to ask maybe Tony or Stacy could answer like we have a one region that we could not some rescue teams still could not reach there, and which is the most affected area but rescue team could not reach according to the country situations. So and also the rainy season is going to start like the rain focus is in 2 days. And that area also used to affect with the raining flat andတစ်ခုရှိပါ could တယ် be နည်း a လေး possible disease because like အဲ့ဒီနေရာမှာပေါ့နော်မိုးများတဲ့အခါ rescue team could not go reach there. What could be the difficulties and what could be
make sure to prevent ourselves and the region which is surrounded by that region. What should they do according to prevent any possible ဘာမဲ့ဆို diseases? ရင်ဘာတွေကိုပေါ့နော်ချူတင်ကာဝယ်ထားဖို့ Yes, လို so unfortunately, as you get the flood waters, it's gonna flood all the contaminants also into that area, so you're gonna be exposed. Again, good sanitation ညဘာမဲ့ practices, ဆို you လို့ have ရှိရင် no ကြီးရဲ့နေရာ control ဖြစ်တာ over because the water is ဒီ washing it ကို down. ကိုလည်း If at all possible, ဒီပေါ့ can နော် have ရေခဲ vaccine က status. I know this ယော is ဂပုံမှန်ကူးစက်နိုင်ပါတယ် not ဒါ everyone ပေ has မဲ့ပေါ့နော် ဒီ access ကော to င်း that. မယ်ဒီ Hepatitis စက် A, တွေလုံးဝနေလို့ဖို့ and လို့လို့ these are all root, so typhoid, basically some သုံး of ဖို့ your လို့ other ဒါက vaccines. ပေါ့နော်ဒီ It's more the progress GI ရ illnesses တော့ I'm နေ worried about ထား at ဖို့ this အတွက် point ခက်ခဲ because ပါတယ် it's, ဥပမာအ if သေး you ရောင် don't have clean တဝါ water ပို့ to ပေါ့နော် wash အဲ့ when လို you're မျိုး preparing meals, when ဒီ you're eating, ဥစားရ it's တွေဖြစ် very နိုင်ပါ easy တယ် to transmit that from the ကျမ contaminated ဆိုရင် water တစ် to ခု your က mouth. အကဲကို So မှာ the ဒီ prevention that these ဒီ people ချက် do တွေကို is တက် so နေရင် keep them မရှိလို့ separated ရှိ so ရင် you ပေါ့ don't နော်အဲ့ဒါက continue the ဒီ contamination. So ယော again, ဂပုံ the မှန် clean ဒီ water, ဥ which စား is တွေ out of အတွက် your အဓိက hands, I အားလုံး know, လည်းဖြစ်နိုင်ပါတယ် is key. အဲ့တော့အကယ်၍ ပေါ့နော်ဒီတိ Vaccinating ယော before ဂ you ဖြစ်လို့ go ရှိရင်သူ့ကို and တခြားသူ really တွေ keeping ပေါ့ your နော် hands ဒီ as ခွဲ clean ထား as ဖို့လိုအပ်ပါ possible, မယ် especially when you're putting ဒီ it ကိုကိုယ်တိုင် anywhere က near လည်း your ပေါ့နော် mouth အဲ့ or ဒီ your နေရာကိုမတော်ခင်မှာကာကွယ်ဆေးထိုးတော့လိုပါတယ် that is my ဒီ that's အဲ့ my ဒီ tips for that. နိုင်တဲ့ယောဂတွေကပေါ့နော်အသက်ရောင်အတဝါပိုးတွေ Thank you so much, ပြီးတော့ Stacy. ဝင်ဖျော်ယောဂတွေ Help ပေါ့နော် out. အားကြောင့် Is လို့အဲ့ there လိုမျိုး any questions? ကာကွယ် We ဆေး will take ထိုး one ပါ last ဖို့အချက် question. ပေးပါတယ် And as Tony also have to travel and he's in the train station right now. Yes, we will share the training slide in Burmese. Very soon tomorrow. We are trying to walk as quick as we can. ကျမတို့ပေါ့နော်ဗမာလိုဒီဘာသာပြန်ထားတယ်သူညီမလောက်ထားတဲ့ပေါ့နော် PowerPoint ကိုဒီတစ်ရက်နှစ်ရက်အတွင်းမှာအကုန်လုံးစီပို့ပေးပါမယ်ရှင် I think she might trying to we should Share be now, wrap it we'll up and we should be appreciate to Tony and also the teams. Yeah. And thank So you, that's- Tony and Stacy and Yes, Connie. I yes, really yes, miss yes, talking about Stacy. and whenever I Sure. get in, whenever there is some situation in Myanmar, I got a lot of message from you, and you guys always support me wherever I request a help. Thank you so much for your support, and we will try to share the information as best as we can from your input today. And thanks for the participant. We don't expect more than 100 people attendance, and most of the people are still messaging that they're gonna join the session due to we have the limited access to Zoom. So we will make sure to share the video recording. And as well, we are going to do another session with the Burmese language. And we will also share the kids toolkits and the information that provided by Tony and Stacy very soon, which English version as well as the Burmese versions. And thank you so much, Tony, Cody, and Stacy. Right. So on behalf of this organizing teams, I truly appreciate this kind of very hard situation. Tony, Cody, and also Stacy, and also I've also found Chris here as well. So this information sharing session is very valuable for us, and we also have a lot of people who are going on the ground as well. Like this. All these information are very needed for us as well. So we're also looking forward the resources that you could share to us as much as you can. We'll try to translate and we will share with all these people. I'm sorry about this participant limitation. We can only accommodate for 100 people for this Zoom meeting. So for the next session, we will try to be organized around 500 that we could be promised. So yeah, again, thank you so much for all the participants. If you need any kind of information, we will try to be supportive. What we know everything. What we have everything. So thank you so much everyone for today. Mira. And as an agent, thank you so much for your interpretation and translation, and you are volunteering immediately when we asked. Thank you so much for that.
Thank you, everyone. Take care. Everybody. We're here to help. Thank you, Tony. Thank you, Cody and Stacy and August. Thank you, everyone. Thank you, everyone. Please take care. Yeah. Thank you. Thank you. So August ရေagent ရေ thank you ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ဟိုအလုံးများနေတဲ့ဂျာက